Laimi cu a caan caan ah cun ka khuaruah i har tawn i hla kan peng dang va kal ah an sak ning a phun dang si peng dang ah va kal an sak ning phun dang si kan duh paoh in hla hna hi kan rak merh i sullam ngei bak lo nai kan sak a sullam a ngei lo ti zong kan thei lo. Atu kan rempi nak ah na bawi chungah Bawipa run ka hruai tuah ti hna cu sullam a nei hrim. A tlangtar bak kha a tlolh cang i na bia chungah um hi a nuam ti kha aa tinhmi si Falam hla si. Cucu Hakha in a let hmasatu bik hi keimah Pathian zaangfahnak in ka si. A bik tak sa ṭhanei fai hla phuahmi Falam a phuahmi hi tam taktak ka leh. Halkha i ṭhanghnak a tlun lio zong ah hin ka rak leh i atu tiang ah hin hla leh hi an ka fial lengmang. Ka rian a si. Cun ca hi Lai cakal ning zong hi ṭha tein kan theih a herh ti hi atu hi cauk uk 40 renglo ka ṭial i Bible ka leh hnu ah hin mu Lai cakal ning ṭial ning zong hi Pathian nih a ka cawnpiak ve i a hmaan deuh lomi remh lengmang zong hi kan rian bak si. Kha zeikhom hmanh sehlaw ne nih kan ca sunglawi taktak ah ka ruah. Khrih vailam i misual khamhnak timi kan cawnmi hi a dihumnak cun kan lim manh bak lai lo ti ka theih caah kan caan nih a kan zo lo. Cu ruangah cun atu hi nambar pakuanak ding a si nain pakuanak kan kaltak lai. Pahra ah kan zuang lai. Pahranak. Jesuh nih vailam ah a nunnak a pek chan pali. A ṭhami an ti nain hitin a si. A ṭhami an rak chiahmi zong cu a ṭha tuk lem rua lo mu. Nak timi paoh khi a cung ka khuh dih. Tin khi. Hina hi Laimi nih ahohmanh an hmang rih lo. Keimah law law ka hman. Zeicahtiah cun nak khi a cung ai khuh lo ahcun zeidah a si? Zeidah a si khawh? Nak. Rangrang, rangnak ti hi ṭial law rang zei rang na ti ahcun a cung na khuh lo ahcun zei ah dai can? Rangrang ti kha na ṭial duhmi si na ṭialmi taktak zei dai can? Rangrang. Hi rangrang si ko. Asila a rang cu aa pahnih na hman lo si le a cung khuh law cu nih cun a nemter a aw kha nemter i rang rang nakin nak in rangnak kha rangnak sorry rangnak nak timi cu a cung khuh ding si asilo aa pahnih hman ding. Nak vialte a cung khuh dih ding asilo aa pahnih hman dih ding si. Zeicah nak kan nei. Tlang timi zong hi khualhring tlang ah tlangte a um. Kha khualhring tlang cung khuh ding. Tlangte tlang kha tlang kan nei, tlang kan nei. Khakha kan chimmi kha kan ṭial tikah kan chim ning in Laimi nih kan ṭial ti lo. Khakha fiang tein ka hmuh tikah aw Laimi nih hin kan chim ning in ca kan ṭial lo mu ti ka hngalh le tu hi caṭialnak kong zongah Lai ca i ṭuanvo latu CACC he kan i tong rih lo i zeitik ah kan i ton te lai ka thei lo. Annih zong Halkha um kei zong ka um ko i asinain ton an ka duh lai maw ka thei lo i keimah le ton ka duh ngaingai Lai ca kong ah. Jesuh nih vailam ah a nunnak a nunnak a si lo a nunnak a pekchan pali. Pakuanak kha kan kal tak i pakuanak cu thawngṭha bia timi cu Jesuh a thi ti a si lo. Jesuh an thah ti zong a si lo. Jesuh nih vailam ah a nunnak a pek ti hi thawngṭha a si timi kha cawng loin kan kaltakmi pakuanak a si. Cun a parhanak kha Jesuh nih vailam i a nunnak a pek chan hi pali si i cu pali lakah cun pakhatnak kan van zoh ta lai i pakhatnak cu zungzal tlanhnak a ser. Fian deuh nak hlei khat in hlei hnih. Mizo Bible kha a ngeitu nih rak zoh sehlaw a herh ahcun Kawl Bible kha nan phone ta kha rak zoh chung u law cun Mirang Bible kha New King James a si lo hmanh ah King James si kho sehlaw New King James ka duh deuh i NKJV kha Mirang kha rak zoh chung law Laimi kan kuttlaih Bible cu kan rel a hau mu. Kan kuttlaih si. A tlin deuh lo zongah kan kuttlaih a si caah kan rel cu a hau ko. Cucaah Lai Bible in kan rel lai i khika khin hnunglei ah kan nau le nih an van langhter ṭhan lai i khi 11 12 kha kan rel lai mu. Kan mun rel hmanh lai i kan rel hlan ah ka chim lai mu. Caang 12 a donghnak ah tlanhnak ti loin khamhnak a ti te lai i cun khamhnak a hei ti hmanh ah zungzal hei tel sehlaw cu zungzal khamhnak hei ti sehlaw cu a ṭha ve ko nain zungzal ti zong khi a hrilh i khamhnak a kan serpiak ti lawng na ṭial. Kha khamhnak a si hrimhrim lo, tlanhnak si. Zungzal tlanhnak an rel te lai i Mirang le Kawl le Mizo in kan rel te lai, kan theih te ko lai. Kha kan dihlak kan rel hna seh khi khi. Khat, nih, thum. Sihmanhsehlaw a um lai ding a rak simi hika i a um cangmi thil ṭha hna tlangbawi ngan Khrih kha a ra cang. Rian a ṭuannak thlam cu a ngan deuh i a tling deuh. Minung sermi a si lo. Cu a sullam cu sermi vawleicung thil i aa telmi a si lo tinak a si. Khrih nih thlam chung khan a va kal i voikhat ah zungzal ca za dingin hmunthiang bik chungah a va luh tikah raithawinak i pekchanh awkah cawfa thi siseh, meheh thi siseh aa put lo. Amah thi thengte kha aa put i khamhnak kha a kan serpiak. Kha donghnak khamhnak a kan serpiak ti cu khikhi khamhnak a si lo. Mizo he, sorry, Lai he a naih ngaimi Mizo Bible kha zaangfahnak tein rak rel ta seh law Mizo Bible kha ngai si mu. Kha catuan tlanhnak zungzal tlanhnak catlak zo ta. Kawl holh van rel hna sal ngai si mu. Kawl Bible. Thawara zuainoh chin a ti bak ko kha. Zungzal tlanhnak ti si. Mirang rel tu a si, ngai tu a si. But the Christ came as high priest of the good things to come, with the greater and more perfect tabernacle not made with hands, that is, not of this creation, not with the blood of goats and calves, but with his own blood. He entered the most holy place once for all, having obtained eternal redemption. Having obtained eternal redemption. Zungzal tlanhnak. Kawl Bible ah tower ah zuainoh chin, ketin chin a si lo zuainoh chin. Mizo Bible ah catuan a tlanhnak ti bak si ko. Ka lehmi Bible ka rel lai. Mah hi an cah i atu khan an hruaitu hna nih box pathum lawng ca za lo box pali siseh tiah a ti i atu kha kan nu kha kan chimh colh i box pakhat hi uk 12 lawng si. Box pali si ahcun 48 uk 48 a rak phan te lai tinak si cu. Khakha nan rak zoh te lai i atu i kan relmi kha fel tein hika nan theih lai ka van rel lai mu. Asinain Khrih cu a um laimi thil ṭha hna caah tlangbawi ngan bik bangin a ra i kut in sak a si lomi le sermi thil in sakmi zong a si lomi a ngan i tlam a tling deuhmi biakthlam chungah meheh thi le cawfa thi he si loin amah thi theng te kha aa put i voikhat ah zungzal ca za lakin hmunthiang bik ah a rak lut i zungzal tlanhnak kha a kan serpiak. Zungzal tlanhnak a kan serpiak. Jesuh nih vailam ah a nunnak a pekchan pali lakah a biapi bikmi pakhatnak cu tlanhnak si. Cu tlanhnak cu zungzal tlanhnak si. Zaangfahnak tein Marka dal hra cang 45 nak kha van zoh ta usih law Jesuh nih a nun lio ah fel tein a rak chimmi bia pakhat cu Marka dal hra cang 45 nak ah khan zei tuah awkah dah vawlei cungah a rat timi amah nih a chimnak a fiang taktakmi Baibal kan nei i kan hmuh i kan van zoh ṭhan lai i 45. Oh, kha kan hmuh khawh ko lai ka cu rel hna eh hoi rih mu fiang tein a van fianter lai eh kha Rel sih mu. Zeicahtiah mi fapa hmanh hi rianṭuan piakmi si awkah ka rat ṭung lo. Midang rianṭuan piaktu si awk le mi tampi tlanhnak ding ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu, tiah a ti hna. Vawleicung i Jesuh a rat chan amah Jesuh bak nih a chimmi cu mi nih rian ka ṭuan piak seh ti awkah ka ra lo. Midang rian ṭuan piaktu le a van ti a donghnak a phi a van chuahmi cu mi tampi tlanhnak ding ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu. Cucaah cun Jesuh vailamtahnak ah an an khenh chih kan ti lengmang mi Bible a chimmi tu a kan cawnmi. Zeiruang ah Jesuh nih vailam ah nunnak cu pek? A ngaingai te Jesuh hi an thah a si lo cu mu. Thah timi cu zei sullam nan thei maw? A duh na loin a nunnak lak khi thah cu si. Vok kan that kan timi na khi a duh lo lo bu kan thah cu. A duh hrim hrim lai lo vok nih khin thei seh lo diam a zam ko lai. Ar kan thah kan timi zong a duh la lo bu pa kan nunnak kan lak. Cucaah thah timi cu a duh na loin a nunnak lak piak hi thah a si. Jesuh hi thah a si lo. A duh na loin a kut le ke ah tlaihhrem an khenh chih a si lo. Hi amah nih pei ka nunnak pek awk ah ka ra. A nunnak pe pek cu. Pakhat in kan nan rel ta rih lai mu. Thawngṭha Johan dal hra caang 17 le 18 kha Thawngṭha Johan a ngan pahra a hme 17 in 18 kha kan van rel hmanh lai i Jesuh hi thah a si lo ning kan fiang bak lai ka zumh. Rel sih a lang cang. Nan dihlak. Ka pa nih a ka dawt cu ka nunnak kha pek ka sian caah a si. Cu pek ka sian cu ka nunnak kha ka hmuh ṭhan nakhnga caah a si. Ka nunnak cu aho nih an ka chuh a si lo. Keimah lungtho tein pek ka sianmi a si ko. Peknak nawl kha ka ngei i lakṭhannak nawl zong ka ngei. Cucu ka Pa nih tuah seh ti a ka duhmi cu a si, tiah a ti. A va ṭha ve ti. Ka nunnak cu aho nih an ka chuh si lo. Ka duh na loin an ka thahmi ka si lo. An ka chuhmi si lo. Keimah lungtho tein pek ka sianmi a si ko. Cucaah Jesuh a duh na loin vailam an khenh chih te ruat hrim hrim hlah u. Hei duh hlah sehlaw minung nih Jesuh kut han kheng kho hnga maw? Zei e ruat to. Jesuh nih hei duh hlah sehlaw minung nih a kut le ke thir an khen kho lai maw? A thazaang a chuah hau lai lo. Duh sehlaw maw? Hei sin man an um tiah a chem bak na chem hna lai i khia a meng in an zuang dih lai. Cu thil ti khawhnak cu a nei. Thlichia le tilet hmanh pei dai u ka khat an daih cu. Thlan chung in i li ummi Lazaru hmanh pei rak chuak a ti a tom tolhot bak na rak chuak kha. Zia tom tolhot in na ti nan ti men lai. Thil umtuning theih a herh ning cu mu. Judah mi nih miruak an tuam ning hi Egypt ram i thu kho lo an tuah ning kha a pungsan kha an theih caah miruak hi hitian iter mi hi khiangrang puan khin ti khin an vel lengmang lai i cu hnu sian thu an thuh lai i a cu an vel ṭhan lai sidang an thuh ṭhan lai i khatin an vel ṭhan lai. Zoh hmanh u, cu thlan an chiah. Fawi tein thu kho ti lo. Cu si a kut te ke khiangrang puan i vel tam tuk fel mi si cu. Jesuh nih Lazaru rak chuak a ti ah khan a kal kho hnga maw? Zeitin dah chuah ne lai? A tom tawhlot bak dah chuak. Jesuh aw a pin ning cu mu a tom tawhlot. Cucaah pei Jesuh nih zei ti kha? Phoi u law kalter u ti kha. A chuah hnu ah a tom tawhlot be rak chuah cu. Jesuh nih hin duh sehlaw vailam ah khenhchih a timtu Rom ralkap kha mu a chem bak in a chem hna lai i a meng an zuang dih lai. Cu thil ti khawhnak cu nei. Asinain zei ruang nan khenhchih? Amah lungtho te na nunnak kha pek. Ka khenhchih u. Nan ca ka nunnak ka pek lai. Cu ruangah Jesuh nih ka nunnak cu hau nen ka chuh si lo ve keimah lungtho ten pek ka sian mi si. Cu ruangah cun zei ruangah dah kan a nunnak cu pek lai? Hika mi tampi tlanhnak ding ca i ka nunnak pek awkah pe ka rat cu. Vailam i nunnak a pek than cu tlanhnak serpiak a kan duh i cucu a nunnak a pek chan amah Jesuh bak nih a chimmi si. Mah cu a nunnak a pek than tlanhnak cu zungzal tlanhnak tiah Hebrew hika ah Mirang zongah eternal redemption, Kawl holh zongah Thawara Zue Hnau Chin, Mizo holh zongah catuan a tlanhnak, kei ka lehmi zongah zungzal i tlanhnak, Mirang holh kan rekrelter mi zong eternal redemption. Mah hi hna hi fian a herh. Bible Pathian bia hi fiang u. Cu bia cu thei law, cu bia cu zum law, cu bia cu nung. La kan sak kha. Na bia chungah um a nuam, na bia chungah um a nuam, na bia chung lawngah ruahchannak ka nei. Mitkhua hmuhter, thinlung a nuamhter. Kum 50 le kum nga Pathian bia ah ka um tikah hin mu ka thlarau mit a deiter, ka thinlung a nuamhter. Ruat tu. Facebook cu mu ralṭhatnak si cu Facebook hi zeicahtiah hmai ton a si lo a lang tlangpi nan duh tawk an caan ṭial. Cheukhat cu rit bu hai bu nan rak ṭial ti zong cu a fiang ko. An duh tawk in ka kong zong an ṭial i kha tar pa kha a tar hrut cang a si ti zong an rak ṭial cu mu. Oh, hmai ton in kha pawl kha i tong si lo. Mu. Deng te in zoh hna ning law an i teng lo ca mak lai mu. An i teng bak lai. Asinain a langtlang cun an ral ca hei ṭha ngai ve cun. Si. Pathian biatak ah ka dir tikah hin a caan caan ah Laimi nih rualuk cu sawi a hmang hna an ti. Sawi sullam zong an hngal lo. Sawi timi cu mi nuncan ai dawh deuh lomi le a ṭhat lonak kong chim khi sawi si. Cu kong cu voi khat hmanh ka chim bal lo. Chim zong ka tim bal lo. Ke ka chimmi cu zei? An cawnpiaknak khi Bible ning a si lo. Bible nih cuti na ti lo. Bible a um lo. Bible biatak in lam a pialmi cawnpiaknak si. Ti lengmang ko. Hmailei zong ka ti lai. Zeicah? Pathian nih a ka pekmi rian si. Thawngṭha ka chim, thawngṭha ka ṭial, thawngṭha hi ka kilven hau. Paul, ka min hramte zong ahcun Paul cu ka hei ti ve cang i. Paul cu thawngṭha bia chimtu, thawngṭha bia ṭialtu, thawngṭha bia kilvengtu si. Zeitluk dah thawngṭha bia kilven? Van rel ta ne ko Galati dal khat ka van rel ta ne ko mu kha kha nan rel ta hau lai. Galati dal khat. Paul nih hin zeitluk in dah thawngṭha bia hi kilven a timh timi hngalhnak caah mu ka min pawng i Paul ka timi zong cu Paul cakuat hi ka rel lengmang i mu. Aw, hi pa nih thawngṭha bia zeitluk dah a kilven timi kha. Kha nan rel lai i caang ruknak in rel hram nan thawk lai mu. Galati dal kha caang ruknak in rel lai i caang sarih, caang riat. Lai Baibal thiang i Paul bia a fah ning a fah ning hi nihin hin van thei taktak tu a si mu. Kha rel se rel ram thawk se. Ka khuaruah nan har ko. Luklak ah Khrih velngeihnak in aan autu hna kha nan hlawt i thawngṭha dang kha nan zuan. A ngaingai ti ahcun thawngṭha dang timi hi a um lo. Asinain hitihin ka chimnak cu nan lung aan tuaitamtu hna le Khrih thawngṭha kha thlen aa zuammi an um caah a si. Kanmah si zongah vancungmi a si zongah kan in chimhmi hna thawngṭha he aa dangmi thawngṭha an chim hna ah cu tla ko hna seh. Ruat tuah um hell ah tla ko hna seh. Ahodah ti hna? Vancungmi zong ti. Khi vancungmi zong hell ah tla ko hna seh ti. Naite ah ruahluk cu mi hell ah a thlak lengmang hna tin ti Facebook an ṭial hi. Ka chimmi cu an i ngaihchih lo a si ahcun an sining tein an thih ko hell an kal an kal lai ti cu ka chim bak. An i ngaihchih lo ahcun. Zeiruangah Bible biatak cawnpiaknak si loin cawnpiaknak hmaan lo an cawnpiak ca a si. Mu. A bik takin liberal theology. Adam ruangah misual kan si lo. A titu hi aa ngaihchih lo a si ahcun a thi tikah hell a kal lai. Za ah za Bible a fiang. Zeicah? Rom dal, dal nga cang hlei nih zeiti mi pakhat ruangah lei cungah sualnak a lut i cucaah mi vialte thihnak nih a zunh dih. Mi pakhat timi cu ho? Adam. Adam ruangah vawlei sualnak mi vialte runh dih. Adam ruangah misual kan si ti hi Bible nih a cawnpiak lio ah zei ruangah dah Adam ruangah misual kan si lo an ti khawh? Khoi a um? Bible ah pakhat hmanh um lo. Liberal theology in a rami si. A rat ning zong a hram tein ka cawn dih. Atu nan umnak Europe ram i Germany ram ah Berlin khuapi Christian University ah Theological Department ah an hruaitu pa Julius Wellhausen Germany pa bak. Cu pa nih cun liberal theology timi hi a hram a thok. C.A. Briggs an timi pa America pa kha cuka cun PhD va cawng ve i a cawn dia America a kir i America ram i Bible sianginn ṭha bik an timi Fuller Theological Seminary college pi ah principal a va ṭuan i cu Bible sianginn ṭhan timi cu a chak a thlen i liberal cawnnak Bible sianginn a thlen i cuka ah Laimi kan pa Dr. Za Bik a kai i fiang tein ka theih. Cu ruangah a rak chuak i Dr. Za Bik nih zeidah a chim? Adam ruangah misual kan si lo. A ka lawng a chim lo cauk a ṭial. A cauk zong ka rel. Hi pa hi aa ngaihchih lo si ahcun a thih tikah hell a kal lai ka timi si. Zei ruangah Bible in lam a pialmi si. Bible bakin lam a pialmi si. Liberal theology Lairam ah chuahtertu pa si. Ka ti bak ko. Kei cu kai pheh lo, aa ngaihchih lo ahcun hell a kal lai. Zeicah a cawnpiaknak kha Bible ning a si lo. Bible in lam a pial. Mah kha kha ka chim zungzal mi a si. Atu ah Paul nih zeidah a chim? Nan sinah ka chimmi thawngṭha si loin thawngṭha dang an chim ahcun vawlei mi cu chim lo zeiti van i vancungmi zong hell ah kal hna seh. Vancungmi tiang dah ko Paul nih thawngṭha dang an chim ahcun ti cu Pathian biatak si lomi chim hi zeitluk in dah ṭih a nun ti zong hi kan theih a herh i cu ruangah cun nihin kan cawnmi hna hi ṭha tein ruat mu. Bible na chimmi hi Bible pathum hrawng kan rel cang. Jesuh nih a nun lio ah zeidah chim? Vawlei a rat chan cu mi nih ka rian ka ṭuan piak hna seh ti ka rat chan a si lo. Midang rian ṭuan piaktu si le an ca i ka nunnak kha anmah tlanhnak ding ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu. Vailam ah Jesuh nih a nunnak sunglawi a pek chan cu tlanhnak caah a si. Tlanhnak timi cu zeidah a si? Tlanhnak timi hi market in lakmi bia a si. Mirang holh in theih nan duh si ahcun mu tlanhnak timi cu redemption an ti cu Mirang nih mu. Cu hi ka ṭialmi hi Mirang caan rel an duh si le the word redemption derived from market. Cucu Bible sianginn ah theology timi kan cawn ning si. Theology timi cu Bible biafang pakhat hi khuazei in dah a rat? A ratnak kha an dothlat. An theih hnu ah hi bia nih zeidah ai tinh? An dothlat ṭhan. Cucaah tlanhnak timi hi khuazei in lakmi dah si timi an dothlat i aw tlanhnak timi hi market ah an hman lengmangmi bia pe si hi ti kha an hngalh. Cucu Jesuh lamkaltu Peter zong nih a hngalh. Cucaah kan rel lai cu. Zo kuat khat Peter dal khat cang 18 in 19 kha kan rel hmanh lai. Thil umtuning hngalh fian hi zeitluk in dah a rak ṭhat. Tlanh timi hi market holh i lakmi a sining kan hngalh khawh nakhnga Peter cakuat kan rel lai i. Kuat khat Peter dal khat cang 18 19 kha rel cang si law kan dihlak kan u nan aw chuah mu zaangfahnak ten khat nih thum. Nan pupa nih an in rohmi hna santlai lo phunglam hna chungin an luattertu hna cu zeidah a si kha nan hngalh. A rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu a sungmi thi dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tufa thi bantuk Khrih thi kha a si. Khika khin tlanh timi biafang aiawh ah a sullam in a leh i luat timi Kawl holh kha Lai holh ah hman in a ṭialmi si. Zaangfahnak tein Mizo khan siar lawk te ring deuh in. In thlatu te pek chawn. Thonkhat Peter bung khat cang 18 19. Aw, tlan chuah ni lo va. Kha tlan Mizo ah cun a ṭongkam kha mu. Tuna a chiar tak Mizo ṭong kha lehlin hnuhnung ber a ni a. Lehlin hmasa zawk cu chiang em em ka hriat avan ka ron soi ang aw. In thlahtute pekchawn, in umdan engkhaw ni lui lo lak ata cu thil ṭhathei tangka le rangkachak ah tlan in ni lova beram no hmelhem lo le bawlhhlawh kai lo thisen angah Krista thisen hlu chuan tlan in ni zawk ti in hre si a. Pathian zaangfahnak thawng in mu. Ka hrin ṭhan le cangka kum hra chung ka rak relmi Bible cu Mizo holh si. Pathian bia ka theih hmasat bik nak hi Mizo holh si. Cucaah atu tiang an Mizo holh i Pathian bia ka theih ning hi ka philh ti lo. Atu hna kha holh zoh lo bang in ka rel khawh cu. 75 kum ah khan mu Dawn khua ah biakinn chungah Galati hi dal ruk si cu mu. Galati dal khat caang khat in dal ruk caang dongh tiang zoh loin ka rak rel i an rak zoh i pakhat hmanh na palh lo an ti. Bible theih khawhnak Pathian nih a rak ka pek. Ka theihnak hmasat bik cu Mizo holh si. Kha tlan thil chia thei tangka le rangkachak a tlan inn ni lova Beram no hmelhem lo le bawlhhlawh kai lo thisen anga Krista a thisen hlu chuan tlan in ni zawk tiin hre si a. Tlan tlan timi voi hnih si cu mah kha dawh khi zo ban khi Lai holh ahcun mu sawt tlawmpal te ban thum ta lo law tang tang le tang Oh, nan pupa nih an in rawhmi na santai lo phunghram na chungin an tlanhtu hna cu ti ding si tlanh ti bak ding hi luatter ti zeidah si kha nan hngal a rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak timi nanmah tlanhnak man cu ti bak ding si a sungmi thi dotlak lonak zeihmanh a ngei lo mei Khrih thi kha ka lem hi Bible ka rel cang lai. Rak ngai u law. Nan pupa hna sinin nan comi pakpalawng a simi nan nunnak chungin a rawk khomi sui le ngun in tlanhmi nan si lo. Asinain tlinlonak le dotlak lonak a um lomi tuufa thisen bantuk a sunglawimi Khrih thisen in tlanhmi nan si ti kha nan hngal. A pahnih tein luat timi kha tlanh si. Zeiruangah dah luat a hman? Mah hi a poi lo. Luat a hman hi mu. Tlanh sullam kha Laimi nih fiang hna seh a ti caah si i kha a ṭialtu hi Peter si. Peter nih market holh bak kha hman. Hlanlio market ahcun atu kan hmanmi ca phaisa an hmang lo. Zeidah an rak hman ti ahcun thil cawknak le tlanhnak ah zeidah an hman? Sui le ngun kha khan rak hmanmi si. Kha kha Peter nih a hngalh caah zeidah ṭial? Ṭha tein ngai law. Hika Jerusalem market ah hei ti ko ning law a tawinak in Market cu khaan tampi um ve ko lai Jerusalem zongah thilri zuarnak, eidin zuarnak a phunphun um ve ko lai. Hika ah hin khaan pakhat ah ṭhutdan kha ṭhial lo ding ṭhutdan a ke kha thuk pin vawlei ah an bunhmi um i cuka ah cun kha zeidah si nan hngal maw hihi? Zeidah si? Minung ka suai ko cu hi. Hlanlio market ah cun mu minung sal hi sal don si cu. Sal hi an tom zuar in an rak zuar lio nak vawlei si ti kha nan hngalh lo ahcun Bible nih a tinhmi le a chimmi kha kan hngalh ding zatin kan hngal lo. Cu ruang Bible sianginn kai a ṭhatnak cu Mirang nih a background an ti. A background timi cu a pawngkam i thil sining kha cawnmi si. Cucu Bible sianginn ah ṭha tein keimah zong ka va cawng ve tikah fiang tein ka hngalhmi cu aw hlanlio market ah cun Eledin le thilri lawng zuar loin sal an rak zuar i cu an zuarmi sal cu an rak i tlanh bal ti kha Peter nih fiang tein a hngalh. Zeicah? Peter cu Jesuh zulh hlan ah zei rianṭuan dah si? Tlaih. A nga tlaihmi kha khuazei kalpi tawn? Aw, market ah phoh te na va pek. Kawl holh phoh te. A va pek. A rannak in a kal ṭhan nga va tlai, market ah va zuar, an chungkhar pawcawmnak si. Cuka zeidah Peter nih a hmuh? Market ah kal lengmang te zeidah a hmuh? Ṭha te ngai lo. A hmuhmi cu market ah sal an i tlanhnak a hmuh. Kha chungkhar pakhat nih an sifak tuk i an fapa kha sian lo bu tein sal ah an zuar kha hi a nu le pa nih sal ah an zuar fapa kha hi hi a cawtu pa mirum pa si salpa cu cawk kha a cawk lio ah khan an karlak ah kawl holh sa choh an ti mu biahrennak an tuah. Cucu zeidah a si? Kha kan fapa hi sal ah na cawk i kannih zong kan i zuam ve lai i rian kan ṭuan ve lai i kan fapa tlanhnak phaisa kan neih tikah mah hi kan fapa sal ah na cawkmi kan rak tlanh te lai i cucun na duh hnga maw na siang hnga maw ti aw duh e siang e ti kha sa cho an tuai ca kha an i pe cuticun an chungkhar hi hna nih hin an sal an zu an fapa an zuar man khan rian an ṭuan ve i Pathian nih thluachuah pek hna i an fapa tlanhnak ding an nei cang cu tikah hin mirum pa thawng an thanh kha kan fapa kha market ah rat pi law kan tlanh cang lai ti kha cuticun a rat pi rum pa nih a nu le pa nih khan salpa cu an tlanh i a man an pek. Zeidah an pek lai? Sui le ngun. Sui silole ngun an pek. Hi salpa kha a nu le pa nih an tlanh le cangka zei a dai can? Sal sinak in a luat i zei a dai can? Rocotu fa ah ai cang. Sal sinak in a luat. Cu ruangah Lai Baibal nih khika Peter cakuat ah luat timi biafang a hmanmi khi mah hi sal pawl hi an nu le an pa nih an tlanh tikah salpa cu sal in a luat i rocotu fa ai cang. Kha ruangah luat tiah Lai Baibal a hmannak a si. A poi lo hmang seh. Asinain a biapi bikmi cu zeidah a si? Kha tlanh timi sullam cu kha a sullam zeidah a si? A man zei pek i hmuh asilole ngeih hmuh asilole ngeih ṭhan ṭhan te hi um lai cu hi tinak si. Cucaah Paul nih tlanh aiawh ah biafang a rak hmanmi pakhat cu cawk. Korin cakuat ah a man in cawkmi nan si. Cucaah minung sal a um ti lo. Zeiruangah Paul nih tlanh biafang aiawh ah cawk a hman kan ti ahcun tlanh le cawk hi ai lawhnak um cah si. Zeidah ai lawhnak cu chim u Pathian bia si lo hi vawleicung bia si cu kan tlanh zongah a man kan pek i kan cawk zongah a man kan pek. Tlanh le cawk cu man pek ah ai lo bak. Ai lawhnak a um. Man pek ah ai lo. Ah, nan i ralring maw? Hika lei ai lawhnak cu thil kan tlanh zong ah man kan pek, kan cawk zong ah man kan pek, man pek ah ai lo. Ai lawh lonak zei? Chim u. Ai dan dak? Ṭha cawk cu kan ta si bal lomi a man kan pek i kan ngeihmi khi cawk. Tan cu kan ta a si cangmi mi kut ah a um sual i ngeih ṭhan kan duh caah a man kan va pek i kan ngeih ṭhan. Kum 16 le 18 ka si chungah cun mu ka suimilam hi ka kut ah um lo caan a tam tuk. Khuazei dah um nan thei maw? Zu dawr ah zu dinnak phaisa ka nei lo i zu dawr ah kha nazi cu ka va pawng i zuan ka pek he ka din. Kai rit kai rit i ka nu sinah phaisa ka pek. Ka pek lo kan thah lai ka ti. Ka nu nih thah cu duh nemmam lo. Aw, na zei thla na va pawng hoi a ka ti cang. Mu, phaisa cu ka pek i ka hmuh le cangka a rannak in zu dawr ah ka va tli cang i ka nazi cu zei ka va tlanh cu ka va tlanh ka cawk a si lo ka tlanh ka kut ah a rak um cangmi nazi kha atu cu ka tlanh caah zeitin ka kut ah a um ṭhan ṭhan Ṭha le ngai law minung hi aho sermi le aho ta dah si? Pathian. Cucu aho ta dah ai can? Satan inn chungah a lut. Satan a hlen inn chungah a lut. Pathian ta a simi kha Satan ta ah ai cang i cucu Pathian nih a ta si dingin a tlanh. Jesuh nih a man a pek ai. A zeidah pek? Jesuh nih zeidah pek? A thisen sunglawi taktak a pek ai. Kha ṭha tein thil sining hi thei lo. Atu nai te zong kha ka Facebook ka van zoh ta i Kanmah khua pa John Ferredi kong ṭheu cun rak ṭial i tutan ah hin kan i tong kho lo cu aw. Cu a kan sawmtu nawl i um cu hauh cu a kan sawmtu hna nih atutan cu i tong lo an ka ti cu. E ka hei ti ve ko nawl i ṭha ka ti. Nawl cu ka cawn ve cu. A ṭih ruan ti. John Ferredi cu atu hi caṭial lawng silon bia na chim lengmang ko an ti. Le zeikhom an sia law. Ṭha tein man cu law. Tlanh timi ah hin thil pathum a um a herh. Thil pathum um lo a bak lo. Cucu zeidah an si? Pakhatnak, tlanhtu um bak lai. Tlanhtu. Pahnihnak ah, tlanhmi a um bak lai. A pathumnak cu tlanhtu nih a tlanhmi man a pekmi tlanhnak man cotu um bak lai. Ha. Tlanhtu cu hodah si? I ruah a hau lo. Jesuh. Tlanhmi cu hodah si? Misual. Jesuh nih misual hi a tlanh tikah a man a pek, tlanh cu man pek tinak si. Jesuh nih misual a tlanh a man a pekmi cu zei? A zeidah pek? A thisen sunglawi, a nunnak thisen sunglawi bik. Cu a man a pekmi cu aho nih dah co? Tlanhnak man cotu. Ho dah si? Ruat u mu. Mah hi daw ka ti tawnmi si cu a cotu cu khat Jesuh nih misual cu a thisen a man pek in a tlanh i cu a pekmi a man thisen a cotu cu Bible ning tein Pathian ti lawng na chim ahcun a ngah lo caah Pa Pathian kha UPC doctrine cu za ah za a tlau cang lai. An duh zong duh lo zong a tlau cang lai. Zeicah a tlau? Anih UPC nih Pa Pathian dang tein um lo an ti. Jesuh ka pa si ko an ti. Asia Jesuh nih a man thisen a pekmi ho nih co lai. Pa um fawn lo aho nih co lai? Anmah zu PC nih zeitin dah an chim nan thei bal maw? Mizoram zu PC pa he kan i ton lio ah a khuaruahhar taktak mi cu Isua a thisen a min tlan na man te cu a man a teltu te cu Satan a male ti cu Satan nih a co ti cu a se ṭiah va nun khawh ning cu Cucu hiti hruak te van ruah ahcun a lo ngaingai cu. Zeicah salpa kha a nu le pa nih an va tlanh tikah an tlanhnak man cu aho nih dah co? A rak cawtu mirum pa. Cucaah cun Satan nih a co zupi sin an timi hi si dawh ngai simi cu Lelo si. Minung cu Satan ta ai cang i cucu Jesuh a thisen in a tlan a man a pek tikah cun a man cu Satan nih a co ti cu si dawh ngai si cu aw. Asinain Jesuh nih a thisen a pekmi cu Satan nih a co hrim hrim lo ti hi Zeitindah Baibal in kan theih khawh lai nan ti maw? Kan zoh lai cu. Pa Pathian nih a co. Cucu zeitindah fiang tein kan hngalh khawh lai tiah cun si maw? Oh, kan ma si lai. Kha van ṭial ṭhan tikah khan pei lo maw? Ah, van thawt lo ko zeidah pei a cunglei cu. Leviticus tiah kan theihmi dal le khat te hna dal le sarih tiang na rel a si ahcun na hmuh dingmi cu Pathian nih sa nan ei tikah a thisen cu ei hlah u. Zeicahti thisen hi sual ngaihthiamnak ca i raithawinak ah pekmi a si. Cucaah zei bantuk thisen hmanh nan ei lai lo ti kha rak ti. Biakam hlun ah Jerusalem temple ah saram thisen in raithawinak an rak tuahmi kha Jerusalem temple cu khaan thum a si ti kha zeitik hmanh an philh lo dingmi cu a khaan khatnak hi a kulhnak tualrawn an ti i cuka ah cun mi zei paoh luh khawh Jentail mi zong an lut. Hi khaan khatnak tualrawn ti si. A khaan hnihnak cu hmunthiang an ti caah Jentail mi an lut kho ti lo, cuarpar tan lomi cu hika in caan ṭial. Cuarpar tan lomi an lut kho lo ti ka si. Cuticun a mun a khaan thumnak cu hmunthiang bik kha bik timi. Hika cu hmunthiang lawng si. Hika hmunthiang bik. Khaan hnihnak le khaan thumnak karlak i a dangtu cu puanzar a si i hi puanzar hi Jesuh vailam an tah ni ah a cungki in a tangki tiang a tlek timi kha hika hi si. Zeiruang dah kha puanzar kha tlek? Zeitindah nin cawnpiak hna? Oh, thleidan lang um ti lo ti nin theih ti. Cucu ka el bak lai, kan el bak hna lai lo. A hmaanmi a si. Asinain, asinain a hmaanmi lakah pahnihnak si. Secondary. A pakhatnak a si lo. Zeidah pakhatnak cu si lai tiah nan ruah? Mah hihi mu Satan nih a thuhmi biatak si. Laimi tampi nan thei ti lo. Laimi nih cun Thleidannak um lo, pahnihnak lawng an theih cu. Ha, mah hi lawng an theih. Thleidannak um ti lo an ti. A hmaan ko. El ding um bak lo. Thleidannak a um ti lo. An theih ko. Asinain pakhatnak ah Satan nih a thuh ai. Atu han Lairam ah a theimi an um setsai lo. Khuaruahhar ngaingai si. Atu zong ah nan thei lo, thei dawh nan si lo. Mu. Cucaah cun pakhatnak hi zeidah si tiah cun Pathian cu kut in sakmi biakinn ah um ai tim ti lo tinak si. Pathian cu kut in sakmi biakinn ah um ai tim ti lo. Ah a um ti lai lo tinak si. Mah hi an thei lo cu. Puanzar thleh kha mu thleidannak um lo ti lawnglawng a rak si lo. Pathian cu minung kut i sakmi biakinn ah um ai tim ti lo. Khuazei um ai tim kun? Minung kut sakmi si loin amah Pathian nih a kut bak i sakmi zei? Mah hi ka pum hi. Mah hi ka pum hi Pathian nih biakinn ah hman a timh cang. Cucaah dah kaw kan Laipa vawleicung i minthang ngaingaimi pa kha UFC taisawm lami pa kha Joshua Van kha a ṭang ah ṭhethu ai suaimi kha ka hmuh lengmang tikah hin ka thinlung a fak tuk i aw vawlei thei i a min a thang vemi pa Laipa Khrihfa a si ve pa nih khan a ṭang ah ṭhethu ai suai i cucu poi tinak pakhat hmanh a ngei fawn lo i Ka zoh lengmang tikah ah mai cu palh cang ka ti. Cauk ah ka ṭial i atu kha kan hnunglei kha cu Facebook ah a khat kha kong kha. Ka ṭial chan taktak cu hi kan pum hi Pathian nih biakinn ah hman a timh cang caah kan duh paoh in tetu kan suai ding a si hrim ti lo. Kan hrin ṭhan hlan i kan rak suai hmanh ah kan hrin ṭhan ahcun kan i ngaihchih bak lai. Aw ka rak hngalh lo caah si. Kan ti awk si. Kha ka kawltung cu si. A fianternak zong a thaizing ah ka chim nan kha kha cu media pawl cu aw phaisa hmuhnak ding a si ahcun kha kha an ṭial duh ti lo i a khat lei ṭheu tawite cun lak i Laimi media pawl cu mu phaisa mit an ti cang ahcun khuaruahhar te ka fiantermi cu Malaysia ka rak kal lio ah hin Lautu Fellowship nih an rak ka sawm i an secretary pa kha a ban ah ṭheṭu a rak suai. Mah kha a thuh lengmang ko a hmuh sual lai ti kha a phang tuk. Asinain voikhat cu kha an zung ah khan rawl kan ei i cuka cun thuh awk a ṭha ti lo i a lang cang i ka sinah chimmi cu Siapa mai ṭheṭu kai suaimi hi Pathian dawtnak ka hngalh hlan si. Pathian dawtnak ka van hngalh nu cun mu kaa ngaihchih tuk kaa ngaihchih tuk ah hin chikkhat te ah phiat le a ngah fawn lo. A man a tam tuk i a fak tuk. Ka ngaithiam mu. Keimah cu Pathian ka si lo cu ngaithiam tu ka si lo cu. Pathian sinah ngaihthiamnak na hal cun ṭha ko. Cucaah cun mu an hrin ṭhan hlan i ṭeṭu an i suai hmanh ah hin an hrin ṭhan taktak ahcun an i ngaihchih bak lai. Cucaah Joshua zong hi a hrin ṭhan hlan ai suai si ahcun a hrin ṭhan ahcun aa ngaihchih lo mak lai. Aa ngaihchih lo si ahcun a sullam cu zei? Zei? A hrin ṭhan lo tinak si ko cu. A hrin ṭhan lo ahcun a thi dek khuazei dah kal lai? He la ti ca za ah za fiang ko cu. Cu thil umtuning si cu. Pathian cu minung kut i sakmi biakinn ah um a tim ti lo i cucaah Jerusalem puanzar a tlek timi kha si. Kha cu sia thil sining thei u. Bible biatak hi thei u. Cheu si. Mah hi minung kut i sakmi temple puanzar a tlek hlan ah hin zei thil dah cang ṭha te ngai hmanh u law a hmanthlak zong rak zoh u. Pathian nawl a buarmi pa hi lung in thi lak i cheh ding a si. Cucaah Bible nih lung in nan cheh lai. Biahngaltu pakhat lawng si lo, pahnih maw pathum an um ahcun thi lak in lung cheh ding. Asia Pathian nawlbia a buar lomi an um maw? Pakhat hmanh um ti lo. Asia an, an i cheh lengmang tikah a hmanung bik ah nih dah cheh lai? Pathian nawlbia a buar lomi le um fawn lo i a hmanung bik ho nih dah cheh lai? Amah le mah dah ai cheh ai cheh lo ah. Cucaah Pathian nih a miphun hna caah zeidah a rak ruah? A nawlbia a buartu lungcheh i an luat khawh nakhnga kha zohhmanh hi pa nih hin saram a rak put i hika an thah. Kha a hngawng an tan. A thisen kha sui kheng bakin an lak. Mu. Zei khom si lo. A chungah thisen tu cu van sianter ko ning mu. Sui kheng nan lak i mah hi a satu hi hika biakṭheng timi Khangh thawinak biakṭheng ah a sa cun khangh. A thisen kha tlangbawi nih a lak i zo hmunthiang a luhpi kha tlangbawi kut ah thisen um. Cuticun hi tlangbawi kut ta hi hmunthiang bik ah tlangbawi upa bik tlangbawi sang bik nih luhpi cang. Hi cum ti lo. Cu thisen cu khuazei ah dah hi tlangbawi sang bik nih a va theh? Mah hin velngeihnak cabuai um lai. Hika hin nawlbia pahra lungtlap pahnih an chiah lai i cuka cungah cun mah hi a thisen hi a va theh. Zo hi hmun thiang bik ah kha saram thisen kha tlangbawi sang bik nih a va theh. Aho zoh dingah aho zoh dingah aho caah misual caah aho sinah na pek mah cu si a biapi tuk ni hin a kan theih dingmi cu hi tlangbawi sang bik nih hika thisen a thehmi cu Hika Jehovah Pathian anmah kawh ning ah Yahweh Yahweh Pathian nih mah cu thisen cu hmun thiang bik ah a ra i a rak zoh cang. Do a tlami a si maw si lo a rak zoh. Pakhat. Pahnihnak ah thisen kha do tlami a si tikah a cohlan i pahnihnak ah tlangbawipa thisen petu kha zoh ṭhan, a check ṭhan. Zeicah hmun thiang bik i a rat caah angki fual hna ah hmunthur a um sual lo sual lo Pathian a check. Cuticun anih zong do a tla i a pekmi thisen zong do a tla. Cuticun Pathian nih a cohlan i kha tlangbawipa sinah zeidah chim? Lengah va chuak law Ka nawlbia a buartu pa hmaiah va dir law na kut hnih bakin a cungah na va thlir lai i Jehovah Shalom na ti lai. Shalom sullam zei? Nan thei maw? Mirang holh ahcun peace. Lai holh ahcun zei? Daihnak. Jehovah daihnak na cungah tlung seh mu a va ti. Cuticun mah hi nawlbuar pa thi lak i lungcheh a rak hngakmi pa kha ka pekmi kha Pathian nih a cohlan lo ahcun ka lu ah lu nan cheh lai tiah thinphang awlokchong ther bu a rak mi pa kha Jehovah Shalom a theih le cangka khan a tho i tlangbawipa kut kha a hnamh hnuah hnangam tein a inn ah kir. Kha zei ruangah thi ding e mi an cheh ding mi kha zei ruangah dah chep lo hnam te inn a kir. Zei ruangah a ruang khi kawl u khi zei ruangah thisen a pekmi kha Pathian nih a cohlan i a petu tlangbawi zong a cohlan an pahnih in cu ruang a si. Cucaah cun Biakam Hlun ah thisen paohpaoh hi aho sinah nan pek? Pa Pathian sinah. Mah hi na hngalhfian hnu lawnglawng ah vailam cung i Jesuh nih a thisen a pekchan kan theih cang lai. Theih nuam tuk cang lai. Ngai e. Oh, van hal. Si. Si. Si ko. Oh. Ni chiar tein raithawinak caw pakhat na pek lai timi hi nawlbia ah a um. Cu lawng si loin kum khat ah voi khat Israel mi dihlak caah sual ngaithiamnak kha kum khat voi khat si. Ni chiar te kha um ṭhan. Zeicah? Hi pumpak sualnak kha raithawinak a pek a herh. An miphun pumpi ca cu kum khat ah voi khat. The Day of Atonement mirang nih ti i kum khat ah voi khat miphun pumpi sualnak ca raithawinak si. Khakha kan theih tikah mu fonh ding si lo. Fonh chih ding si hrimhrim lo timi ti kha thei si law ṭha tuk na halmi kha. Si le kha Vawleicung tlangbawi nih cun saram thisen he hmunthiang bik ah a va lut i Pa Pathian sinah ngaihthiamnak a va hal i Pa Pathian nih a hmuh tikah hi pa sualnak kha ngaihthiam i lung in chehnak a luat. Nang le kei kan tlangbawi nih cun kha atu nai Hebrew kan relmi kha rel cang usih law hi van rel cang usih law fiang cang lai nan theih fian bak lai van rel ṭhan usih zaangfahnak ten Hebrew kha van langhter ṭhan law van rel tuah si mu ṭha tein a sullam theih i tim mun van rel ning mu aw keimah lawng ka rel lai i ka chim pah lai mu zaangfahnak ten ka chim pah lai keimah lawng in Hebru pakua 11 in rel hram keimah nih ka van thawk lai mu kha sihmanhsehlaw a um lai ding oh sihmanhsehlaw a um lai ding a simi hika um cangmi kha ruat u mah khi a sullam zei a um lai ding a simi hika um cangmi timi cu atu i ka chimmi khi Jerusalem temple khi a rak um cang cu. Thil ṭha hna tlangbawi ngan Khrih kha a ra cang. Rian a ṭuannak thlam khi hi thlam ti si cu mu. Tabernacle an rak ti. Cucu Solomon nih temple a sak. Thlam cu a ngan deuh i a tling deuh. Minung sermi a si lo. Cucu a sullam cu sullam cu sermi vawleicung thil aa telmi a si lo tinak si kha. Vawleicung tlangbawi cu minung kut i sermi Jerusalem temple ah an lut. Kannih kan tlangbawi cu minung kut i sakmi temple ah a lut ve lo. Kha hlei a tak le ka ban rel lai maw hlei kunak. Khrih nih thlam chung khan a va kal i zoh khi tlawmpal te van kaiter law Khrih nih thlam chung khan a va kal i Voikhat ah zungzal ca za dingin hmun thiang bik chungah a va luh tikah Jerusalem temple ah maw a luh? Jerusalem temple hmun thiang bik ah maw luh? Si hlah. Khuazei hmun thiang bik ah? Van hmun thiang bik ah. Kha. Raithawinak pekchanh awkah cawfa thi le meheh thi siseh aa put lo. Vawleicung tlangbawi nih cun khi caw thi le meheh thi an i put. Hmun thiang bik ah. Kannih kan tlangbawi nih caw thi le meheh thi ai put ve lo. Amah thi theng kha aa put i a palhmi cu palh loin ka van rel lai maw? Zungzal tlanhnak kha a kan serpiak ti ai. Cucaah kha vailamtahnak ah Jesuh nih a sunglawimi a thisen mu a pekmi hi vawlei kut i sakmi hmun thiang ah a pe ve lo hi. Hika hin cu caw thi le meh thi lawng an pek. Jesuh nih cun amah thi theng te a kut in khennak thi kha khuazei ah van hmun thiang ah hi van Pathian umnak hmun thiang bak ah van cabuai cungah a thisen cu Jesuh nih a va pek i kha zoh hmanh. Cucaah Jesuh nih tlanhnak man a thisen a pekmi hi aho sinah na pek? Pa Pathian sinah. Mah kha Pa Pathian nih a zoh. Hi saram thisen a zoh ka ti cang kha a check. Dotlami a si ahcun a cohlan. Pa Pathian nih a fapa thisen kha check i dotlami sualnak pakhat hmanh a ngei lomi si caah do a tlak caah a cohlan. Cu hnu ah Pathian nih thisen petu tlangbawi kha a check ṭhan ka ti kha mu. Jesuh kha thlan ah kalpi i a thisen cu pa nih a cohlan cang. Thisen petu Jesuh te pa nih a cohlang maw? Thisen petu cu Jesuh cu thlan um cu hi. Khakha pa nih a cohlang maw? Zeitin nan thei? A thi lawng a cohlan a si kho lo. Thisen a petu tlangbawi kha cohlan a herh. Sile kan caah a thisen a petu Jesuh kha pa nih a cohlang maw? Zeitin dah kan theih? A cohlan ahcun zeitin? A cohlan ahcun thlan chungin zeitin? Biafang a rak biapit ning cu thlan chungin a thawhter. Jesuh amah tein a tho lo. Thawhtermi si. Aho nih dah thawhter? Pa Pathian nih. Khuazei cu Bible cu um? Rom dal ruk caang li kha a fiang cemmi pakhat a si caah khate kha van rel tau sih mu. Kan dihlak in. Rom dal ruk caang linak. Rel sih. Cucaah ti chung i tipilnak kan vung inn ah khan amah he vuiṭi kan si i a thihnak ah khan kan thi ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih cu Pa sunparnak ṭhawnnak nih a thawhter bang khan kannih zong nunnak thar ah kan nung ve lai. Thlan chungin Jesuh cu aho nih dah a thawhter ti? Zoh u khi, aho nih dah a thawhter ti? Pa sunparnak nih. Pa sunparnak ṭhawnnak bak nih a thawhtermi si. Cucaah lamkaltu cauk hi ṭha tein va rel dih hmanh u. Lamkaltu hna nih sermon an tuahmi paoh ah zeidah nan hmuh lai? Kha Jesuh kha Pa Pathian nih a thawhter, a thawhter, a thawhter ti lawng te a si lai. Thawhter biafang hna i mu a biapi tuk. Zeiruang dah pa sunparnak nih Jesuh kha thihnak na thawhter? Kan aiawh i a thisen a pekmi lawng si loin a thisen a petu a fapa zong kha pa nih a cohlan caah thihnak in a thawhter. Cu ruangah cun ṭha tein hi kong hi nan theih ahcun pa nih fapa thisen a hmuh tikah kha ṭha tein ruat u Jerusalem temple khi van zoh ta u. Tlangbawi sang bik nih saram thisen a pekmi kha Pa Pathian nih a hmuh tikah le thisen petu kha a hmuh tikah a cohlan hna i Tlangbawi pa cu a chuak i lung in thi lak in an seh dingmi cungah khan Jehovah Shalom a va ti ahcun thinpang thather in a bokmi cu a hung tho i tlangbawi kut kha hnamh ta i nangam tein inn ah a ṭin. Cu bantukin kannih zong vailamtahnak hin na tlaih si ahcun hla kan sa kha. An la sakmi ka philh lo. Vailamtahnak cu ka tlaih chan ko te. Ka nunnak ka dongh hlan tiang in. Vailamtahnak hin na tlaih si ahcun Pathian nih Pa Pathian nih a fapa thisen kha a zoh i cuka ah a lung a tling i a thinhunnak kha a dai i a nawl na buar ruang misual na si ruang i a thinhunnak kha Jesuh thisen nih a damter i cucaah cun nang le kei cu hla kan sakmi kha zeidah kan sak kha an sualnak le palhnak vialte ka ngaithiam cang hna lai annih caah ka fa a thi tiah Pathian nih a ti. A fapa thisen a hmuh hnu lawnglawng ah nang le kei cung i a thinhunnak misual kan si ruang a thinhunnak kha a dam i nang le kei nih vailamtahnak hi fek tein kan tlaih ahcun ka ca thisen luannak si ti kan tlaih ahcun a fapa thisen a hmuhnak thawngin Pathian nih kan sualnak cu a ngaihthiam i ngaihthiam lawng si lo zei ah a rocotu fa ah a kan cohlan. Cucaah Pathian rocotu fa kan i sannak ah hin a biapimi bik number pakhatnak zeidah a si? Jesuh nih a thisen Pa sinah a pek caah a si. Pa a um lo an ti si ahcun zei pa dang ten um lo an ti ahcun zei A dih. Puai a piat. Atu kan chim lio mi hna live nan thla John Freddy na rak ngai hnga te rak ngai hnga te maw ka thei lo. Pa a dang te na um lo an ti chung paoh cu a dih. Ca ca cun ṭha tein ruat u. Tlanh timi hi mu Jesuh nih vawlei cung i a rat chan amah nih a chimmi Marka kan rel cang kha khi. Mi tampi tlanhnak ding ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu. Cu cu khuazei dah pek? Vailamtahnak ah. Cu a nunnak a thisen cu aho sinah dah pek? Pa Pathian sinah. Aho caah? Kanmah misual caah. Aho sinah? Pa Pathian sinah. Zeiruangah Pa Pathian sinah pek a hau? A nawlbia a buar i misual a simi hna cungah ahodah thin a hung? Pa Pathian. A miphun hna cung i Pa Pathian thinhunnak cu saram thisen nih a damter khawh nain kannih Jentail mi cu saram thisen ah a dam ti lo. Cu ruangah Jesuh nih vailam ah a nunnak thisen a pek a herhnak hi nang le kei cungah Pa Pathian thinhunnak hi saram thisen ah a dam ti lo. A fapa thisen a hmuh hnu lawng ah na cungah le ka cungah Pa Pathian thinhunnak cu a dam i a rocotu a fa caah zei a kan cohlan. Cohlan ah hin mu nang le kei nih kan cohlan hlan ah Aho nih a kan cohlan hmasat? Pa Pathian nih zei ruangah a fapa thisen a hmuh ruangah a thinhunnak a dam i a rocotu a fa caah a kan cohlan. Cu thawngṭha cu na theih si ahcun zei ee kei misual ngai te a fa ca i a ka cohlan cu khuaruahhar si cu te. Cucaah cun Ngai hmanh u Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si. Pathian fa ah misual hmanh hi a kan canter dah ngai. Hi misual hmanh hi a fa ah a ka canter. Ṭha tein ruat hmanh u. Cucaah cun Jesuh thisen nih tlanhnak a sernak kong hi Laimi nih kan theih ding zat in kan thei lo. Jesuh thisen rianṭuannak hi kan theih ding zat in kan theih lo ruangah khamhnak kong ah kan lung a pian lonak si. Nihin ri thawk cu nan lung a piang bak lai. Oh, si. Jesuh thisen thawng si. Thawngṭha bia chim hram ka rak thawk ah hin zahnak tlang ka van lonh bak ah Thangzang khua in Hmunlipi ah ka lut. Hmunlipi khua nan um maw? Hmunlipi khua ah ka lut i Thangzang khua in an ka ṭih tuk ning cu mu. Biakinn caan pek cu chim in chim hlah. Asinain ka tlunnak inn ah an van sawm ciammam nain pa pawl an sawm i cuka hla an van sak i a hmunlipi ngaknu pawl hlasak thiam ning cu cuka i hla an sakmi cu kan van sa ta hnga maw? Sak ka duh ngai mi hla ka nei a ka tlanh cang caah ti kha kan sa cu an va thiam khawh ning cu kei cu hla cu ka uat ana tuk ve. Van sa ta ko seh. Saka duh ngai mi hla ka a ṭhat khawh ning cu kha hla mu. Hmunlipi khua ka luh ka bak si ca kha hla kha an sak i a ṭha tuk i an van sai dak aw a caang hnihnak ah Lunglawmhtertu Bawi Khrih ka ngei. A caang thumnak ah fiangte hngaltu ṭha bik ka ngei. An van sa i an sak dih bak ah Kan thih tikah vancung khua kan, kan kai lai tiah nan i hngal maw ka ti. Ai, zeitin kan i hngalh khawh lai an ti. Atu hi hla nan sak bia pei fiang te hngaltu ṭha bik ka nei nan ti kha ka ti. Oi cu hla pe si cun ti cu. Hla pe si cun ti cu. Ruat tu. Oh, Kan hla ca fiang dah kaw. A satu kan nun a fiang ti lo. Zeicah kan cawn lo caah a si. Kha zeikom an law dirhmun satu a si mu keimah belte ka rak ṭhu lai mu. Nan nih dir u law nan nih ṭhut nan ba i kei dir ka ba ve mu. Kha cu hla cu ṭha tein ruat hmanh u. Tlanh timi zeitluk dah sunlawi. Europe le America i ṭhanghnak a rak tlun lio i an thlarau mit a dei i an rak phuahmi hla hi cu mu. Hi hla hna hi khuaruahhar taktak ṭha tein ruat hmanh u. An thlarau mit a rak dei ning hi atu kan sakmi hna kha sak ka duh ngai mi hla ka nei. Cucu ka tlanh cang caah a si. A cang hnihnak a va hat ṭhat khawh ning. Lunglawmtertu Bawi Khrih ka ngei. A ka tlanh cang caah. A rianṭuan zei ka laksawng sung bik khamh i hngalh i mu khamh i hngalh fian hnu i Bawipa ram ca rianṭuan a va nomh khawh ning. Matupi hi Dawn khua bakin ka ken voi li ka kal. Ni 12 ka rau. Ka tlangval lio si. Ahohmah nih thil an ka chawk lo. Cu lio ah thawngṭha bia chim sawm a um lo. Kanmah tein kan kal ko. Voi li ka kal, ka ke bak. A va nomh khawh ning. A rian ṭuan cu ka laksawng sung bik a si. Amah nih a lak in a ka khamh cu teh. A thisen in a ka tlanh i a ta a ka siter caah kei zong nih a rian cu a lak bang in ka ṭuan a hau cu teh. Kha hlan ah kha mu. A rian ṭuan ka laksawng sung bik. A cang thumnak kha teh fiang te hngaltu ṭha bik ka nei. Khamhmi kan si hi fiang te hngalh ding si. Johan cakuat ah zeiti? Zungzal nunnak ka ngei ti nan i hngalh khawh nakhnga hi ca hi nan sinah ka ṭialmi si. Zungzal nunnak ka ngei, khamh ka si ti hngalh lo hi mu. Thil poi bik a si caah Bible nih nan i hngalh khawh nakhnga ti. Cucaah fiang te hngaltu ṭha bik ka ngei. Zumh lonak le ṭihnak vialte lo. Tlau dih cang. A donghnak caang a ṭhat khawh ning. Kei ca remhcia inn ṭha a um kha zungzal ka umnak ding a si. Cucu fiang tein an hngalh cu teh. Zeiruangah a ka tlanh cang caah a si. Jesuh na sunglawimi a thisen cu vailam ah pek i Pa Pathian nih a hmuh tikah rel cawk lo kan sualnak kha a ngaihthiam i a rocotu a fa ah kan cohlan cu teh. Cu ziah kan i hngalh lai lo. I hngalh bak ding si. Cu nan i hngalh lo ning veve ah cun mu Khrihfa si duh hlah u. Khrihfa sin i man zong ngei lo. Nan umnak ram hi an i pum ti lo hi. I pum ti lo, nan nih zong poi lo. Kal ko. Mu. Khamh hngalhnak nan ngeih lo i lunglawmnak le hnangamnak daihnak nan ngeih hlei lo i i pumh zeidah santlai? Khamh hngalhnak fiangte na ngeih ahcun mu rianṭuan ka laksawng sung bik. Amah thangṭhat cu ka rian a si. Amah rianṭuan cu ka rian a si. Cucaah cun ni na kan cawnmi Jesuh nih a thisen sunglawi in tlanhnak man a pek i zungzal tlanhnak a ser timi nai. Nikhat ca a si lo, kum khat ca a si lo. Zungzal tlanhnak tuah lengmang her ti lomi voikhat i zungzal ca a tlingmi tlanhnak kha Jesuh nih a kan serpiak. Bible nih cucu a kan cawnpiakmi si. Oh. Atu i kan i thumnak Bible an timi mi sual khamnak kong timi le mi sual tlanhnak timi ai thleidannak te khi kan chim ka duh. Kha a pahnihnak ah vawlei le vulei timi ai thleidannak te kha. Khamh le tlanh hi ṭhen khawh loin aa tlaimi biafang a si ti hngalh hi a ṭha i a thisen in a kan tlanh i cucu Pa Pathian nih a hmuh tikah kan sualnak kha a ngaihthiam i a thin a nam i a rocotu a fa a kan cohlan caah khamh kan si, Kha khamhmi Pathian fa ka si ai. Cu a kan tlanh caah khamhmi Pathian fa kai cang. Cun na halmi kha Mirang ca lawnglawng ah a fiang lai i kan Lai Baibal ahcun a thlen nawn dih a fonh dih caah a fiang lai lo. Mirang nih wall a timi kha vawlei tiah leh ding si i earth timi paohpaoh kha vulei a si. Kan lamhmi vawlei thingkung ringpung a dirnak hi hihi earth timi cu si i vawlei a timi kha cu minung chimnak zongah Bible tampi a hman. Pathian nih vawlei a dawt hringhran, a fapa ngeihchun a pek. Amah zumtu paoh cu thi loin zungzal nunnak ngei lai kha vawlei nih zungzal nunnak ngei lai timi cu kanmah minung hi Bible nih vawlei a timi tam bik cu a si. Asinain vulei timi cu kan lamhmi thingkung ramkung dirnak a si. Ṭha tuk. Hal ding zong tampi nan nei ko lai nain atu hi kan Bible cawn ning hi zeitik ah dah zanriak kan ei lai kha? Zeizat Aw si maw? Si ngai. A si ahcun Oh. Hika tiang zong na pe lo. Atu cu Jesuh nih vailam i nunnak a pek chan pali lakah a pahnihnak kha rawl kan ei hlan ah kan van zoh ta lai. Zanriah kan ei hlan ah a pahnihnak keimah zong nih cun ka fonh lengmang i ka zei cem in dah si ka thei ti lo. Pahnihnak mu. Pahnihnak cu thiam co ternak ti si cu thiamcoternak. Baibal kan rel lai i Rom dal nga caang khat ah khan kan Lai Baibal nih hin thiamcoter ti biafang voikhat te a rak hman i Rom hmun dang ah cun kha biafang kha a sullam lawng tein a ṭial cang. Voikhat te lawnglawng hi hika a hman. Cucu van rel usih law zaangfahnak tein khika ta rel khi ka duh ve tuk i van i mer kha har i an ka ṭhu lai mu. Oh, atu cu timi dak te ra thok. Kha caang khatnak te khi rel ko sih mu. Kan dihlak rel sih. Atu A va ṭha ve khi zoh hmanh khi zumhnak thawng in thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem. Thiamcoter ti biafang a hman ai. Tlanhnak cu market in lakmi holh a si ka ti i atu i thiamcoternak timi tu cu biaceihnak in lakmi si. Kha i chin cio lo. A cauk khi a um lo i aw cauk hi ca in nan sin a phak a hau ko. Thiamcoter timi bia hi biaceihnak in lakmi a si. Lokhot mirang nih an ti. Zeicahtiah cun kan van rel hmanh lai i atu Rom dal nga kan rel si lo maw? Cang khat. Atu cu Rom dal nga cang 16 khat an van rel cang hmanh lai i biaceihnak biafang bak kha a rak lang cang ko lai. Thiamcoter a ti tiak bak ti lai lo tu cu. Lai, Lai Bible kha zoh hmanh u. A sullam bak in a van hman cang lai, a ṭhat khawh lai ning cu mu mak lai. Rom dal nga cang 16nak kan van rel lai biaceihnak biafang a sining kha a lang cang lai. Kha rel seh. Cun Pathian laksawng le mipa pakhat sualnak kha an i lo lo. Kha sualnak a hun zultu kha cu na sual ti biakhiahnak a si. Sihmanhsehlaw sualnak hi zat riamruam a hun rultu cu kan phu kan tawk lo pi a simi laksawng na sual lo ti biakhiahnak hi a si. Biaceih hlan ah biakhiahnak um kho maw? Bianceih hlan ah bia an khiak bal maw? Biakhiahnak cu zeitik ah dah um tawn? Biaceihnak a um hnu lawngah. Khi biakhiahnak si te ku te. Cucaah cun mu thiamcoter tim hi biaceihnak in lakmi si timi hi. Tlanhnak cu mu Ṭha te ngai hmanh u, kan cawn cangmi kha market in lakmi a si. Zeicah market ah a kal lengmangmi Peter nih market ah sal an tlanhmi kha hmuh tawn caah vailamtahnak khi market in a rak chon i sal cu sui le ngun in an tlanh nain kei ka zulhmi ka bawipa nih cun sui le ngun si loin a sunglawimi a thisen in a ka tlan. A hun hngalh tikah zeitluk in a sunlawi ka cawn cang kha. Atu thiamcoternak timi tu cu Paul hmanmi a si. Zeiruang ah hi bia Paul nih a hman nan thei maw? Sie Paul kong hi Bible sianginn ah ṭha tein an kan cawnpiak. Cu lawng si loin keimah tein study ka tuah. Paul cu Cilicia ram Tarsas khua ah a chuak i a chuahnak khua hi Rom cozah nih chunzan hlan i rangleng tliknak lamkaupi a sermi nih Paul chuahnak khua hi a luh caah Paul chuahnak Tarsas khua cu fimthiamnak cawnnak khualipi nihin ah university kan timi khi mah cawnnak kha rak si i cuka cun Paul hi Greek philosophy timi hi PhD tiang a rak cawngmi pa a si. Thiam lawlaw hi pa hi cu. Cu hnu ah Paul cu Jerusalem ah a va kal i cawnpiaktu minthang Gamaliel timi pa kut tangah Baibal a va cawng ṭhan i anmah Judah holh in rabbi an timi degree kha an pek. Nihin ah dak kan timi bak a si rabbi cu a menmen lo. Cucaah vawlei fimthiamnak PhD tiang a cawng, Bible le PhD tiang rabbi tiang a cawng. Cucaah Paul hi cu mi sawhsawh cu a rak si hrim hrim lo. Pathian nih a hleikhun in a hmanmi hna hi hman tlak si ko. Mu. Cucaah cun Paul nih cun Oh sorry, pakhat tek van chim ta lai mu. Bible thiam tampi nih an zumhmi cu Paul hi Judah biaceihnak sang bik a tlaitu an min ah aho an ti kha? Tutan ka chim lengmang ko cu. Sanhedrin. Sanhedrin. Minung 70 an si i cuka ahcun Paul hi caan caan khat cu Sanhedrin minung 70 lakah pakhat a rak si hrimhrim lai ti an zumh. Cu ruangah lamkaltu Peter nih a nga tlaihmi kha market ah a zuar tawn i cuka sal an tlanhmi kha hmuh lengmang caah vailamtahnak hi market in a conh i tlanhnak in a conh i a hmuh. Paul nih cun vailamtahnak hi market si loin biaceihnak zung in a conh ve tikah zeidah a hmuh? Pathian nih vawlei sual bia hi vailamtahnak ah a ceih cang ti hi Paul theology lakah a chung muru si. Kha hngalhpi kha biapi tuk. Cucaah cun mu huaibot kan nei hi ṭha ngaingai. Hitihin Lailu ka suai. Laimi nih cun nikhat nu nikhat ka nunnak caan a kal lengmang lai i kai zuam lengmang lai i nikhat khat cu ka thi te lai thlan ah ka phan lai i Cu ka thlan bak ahcun ka nun chung i thil ṭha ka tuahmi vialte le thil ṭhalo ka tuahmi vialte kha cuai ah an thlai te lai i cu hnu ceu ahcun ka tuahmi ṭhatnak a tam deuh si le van ah ka kai lai i ka tuahmi ṭhat lonak a tam deuh si le zei hell ah kal lai. Cucaah cun atu nun chung i khamh i hngalh ti cu a si kho lo tiah Laimi nih an ti. Mah cu cawnpiaknak cu Satan hlennak lakah a fak bikmi hlennak si ti hi Laitlang ah ka aupi cemmi pakhat si. Khoi zeilo te kha cauk te kha Khrih vailam timi te kha na nei maw kha a nei min um maw kha Khrih vailam timi te Um rua lo te. Eh, eh, si, si. Oh, mah hi cauk ah hin computer hi a rak thiam ngai ngai. Oh, mah hi ka hin cun an umter rua lo hi. Hi a voi linak kan chuah si. A um rua ka ti um rua lo hi. A voi linak si. A voi thumnak ah cun ṭha tein atu i ka suaimi khi computer nih a suai dih cauk chungah khan. Lairam ah kan pale nih khamhnak kong an kan cawnpiakmi cu nai zuam lengmang lai pumh daithlang hlah, thlacam daithlang hlah, thawhlawm pek daithlang hlah, thil ṭha tuah daithlang hlah, misifak zawnruah daithlang hlah. Khatikhan na nun chung khan na tuah lengmang lai i na thih tikah na thlantlang ah cuai an thlai te lai i na ṭhatnak a tam deuh si le van na kai le na sualnak a tam deuh si le hell na kal lai. Cucaah cun nun chungah cun khamh hi i hngalh khawh a si lo an ti caah Lai Baibal thiang a kan lehpiaktu mithi kan pa nih zeiti a nun lio zeidah chim nan thei maw? Khamh hngalh cu ninghngal a si a rak ti cu. Mah kha ka mu Mi chimmi ka theih lawng si lo, amah chim amah ka bak chimmi ka theih cu. Cucu Hakha i zan zakhat le zan 20 phung ka rak chim lio ah hin dawrhlun sang ah zarhpi zan pumhnak ah kan pa cu caan an pek. Kei zong sin ah ka pum ve ko cu zan ah cun. Kan pa nih a chim i tu lio i Halkha i kan theih lengmang mi khamh i hngalh timi hna hi mu ninghngal dawh si cu. Fiang te a pawng ah ka ṭhu ko nain a chim ko. Keimah ka chim hnawhchan cu ka si ko cu. Kei hi khamh hngalh cu Laitlang ah chim hmaisa cemmi ka si. Pathian zaangfahnak in mu. Keimah hlan i chimmi cu kanmah khuami a mit pahnih a cawmi kha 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 Lungcawipi khua Suikung a mit khat lei caw ve mi nih kum thum hrawng rak kalpi kha minung pahnih nih mit pakhat lawng an i hrawm an timi kha khakha keimah hlan ah khamh hngalh fiannak chimmi a si. Cu hnu ah atu i zeilo i an pastor pa cu Pu Sang Bel fapa cu Isak oh mah hi a pa hi Pu Sang Bel si thisa in ka pu si. Mah hi keimah hlan ah kum nga atvan in Laitlang ah khamh i hngalhfiannak thawngṭha chimtu si. Pathian i ṭha kannih dawn hi mu. Mizoram ṭhanghnak vialte nih hi dawn hi a kan phak. A kan phak lengmang. Zeicah Mizoram ramri ah kan um i ramri sawsawh si lo. Laitlang kong a hmanthlak ka suai cang khan hmu ko lo maw? Ka van suai rih lai. A har bak lo. Khi si ko hi dawn si cu hi. Tidim ram in a rak zuang ding te ra zuan hi ka zong ta ai mer ko ai kuai ko cu. Hi kuai nak dawn si cu mu. Cerhlun, Hngarchip, Cerhlun, Lungkolh, Sailulak, Khuangthing, Thekte, Mizoram khuaruk nih an kan kulh cu. Kannih khuakhat Mizoram khuaruk. Ai Ṭio tiva si hi, ai kuaimi. Ṭio tiva nih hin Dawnram hi a kulh i Cu ruangah Mizoram i ṭhanghnak vialte hi dawn ah a lut. Cun philh hlah u, ka chim lawlaw lai. Dawn hi Laitlang missionary siangbawi nih Khrihfa an cantermi kan si lo. Kannih cu Mizoram nih Khrihfa cantermi kan si. A hram taktak zong cucu si. Cucaah Mizoram ṭhanghnak a tlung lengmang i cuticun khua pakhat ah evangelist khamhnak thawngṭha a chimtu lakah khua pakhat ah a tam bik a chuakmi dawn kan si. Pathian zaangfahnak thawng. Kei hi pathumnak ka si. A hnuan keimah hnuan mi pali. Atu hi kanmah khua pa ka inn zong ah Hakha a um pengmi naite zong kha Malaysia kal. Cucu Remlal Lian kanmah khua pa ṭhiamṭhiam a si. Pathian nih hman nga anih cu Pathian nih a hman ning a phundang tuk. Khuachia khuavang vialte cu ṭhawl thluahmah ko khuaruahhar bak si. An ṭih khuate lei bak in khuachia ngeimi khuavang ngeimi kha an rak Hakha an rak pi. A sin an phak ahcun cu vial si ko ṭhawl tin ṭhawl lengmang ko hna. Kha ṭhawl nak ṭhawnnak zong kha nei ve. Dawnmi hi Pathian zaangfahnak thawngin Laitlang ah khamhnak thawngṭha a chimmi evangelist ah tam bik kan chuahnak si. Hi Pathian zaangfahnak thawng si. Cu ruangah cun mah hi Laimi theology khamhnak kong i Laimi kan theology cu nun chungah khamh i hngalh khawh si lo, kan thih hnu lawngah kan i hngalh te lai timi kha mah hi Lailu hi mer hau ka timi cu si. Ka ka mer cu hi ka van mer lai mu. Khi ka lei na zohmi khi na palh ngaingai. Cucaah cun na lu hi Zeitin? Kha khika le khi zoh. Na palh tuk. Hmailei zoh hlah. Hnunglei khi zoh. Kha. Hmailei zoh hlah, hnunglei zoh. Zeicah hnunglei cu ka zohter? Zeidah hmuh lai hnunglei zoh ahcun? Vailamtah khi zoh. Vailamtahnak ah Pathian nih sual bia a ceih cang. Hmailei biaceih ding khi zoh hlah. Hnunglei biaceih cia khi zoh. Hi, kai biaceih cangnak si. Vailamtah cu sual biaceihnak bak si. Pathian in bia ceih cang. Hi Lailu hi ai mer lo si ahcun khamnak hi fawi tiah Laimi nan hmu ti lo, an co khawh ti lo. A dawntu bik cu mah hi si hi. Kan rak i cawnpiaknak, kan khuaruahnak, kan thluak vialte rak kalmi cu ka nun chungah zeitin ka hngalh khawh lai? Ka thih hnu ah pei kai zuam lengmang lai pei a donghnak ah ka thih hnu ka thlan tlang ah cuan thlai te ko lai cu cungah ka ṭhatnak ka tam sila van ah ka sualnak ka tam sila hell ah. Cucu Laimi nih an hngak. Khakha. Satan hlennak lakah a fak bikmi Bible cawnpiaknak si lo. Hi. Timi si. Cu ruangah mu an hlaphuahmi te hna kha van ruat law. Hmailei cuai thlai lai khan zoh tikah an tuahsermi le an i zuam kho peng fawn lo i minung kan ti cu mu zuam khawh caan an na zuam khawh lo caan kha tam deuh ṭung i cu tikah cun cuai thlai khan ṭih tuk hringhran i cuai ka thlai tikah ka ṭhatnak a tam lo i ka sualnak a tam deuh si ahcun hell kal te lai timi cu an ṭih tuk i an hla sermi hna cu mo a mak taktak. Zei hla tlan rak ser kha na thei maw? Khua zing zei a rel lomi an thlarau cu ar bangin maw a vai ne lai ai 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 ai. Cuaithlai khi an ngamh hrim hrim lo. An ṭih tuk cuaithlai lai cu. Curuang an hla donghnak ah ai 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 an ṭih tuknak an langhter. Cuaithlai hohmanh an ngamh lo. Zeicah minung cu amah te ai hngal cu te. A sualnak aa hngal. A ṭhatnak nakin a ṭhat lonak a tam deuh ti a hngalh. Cuaithlai khi an ngamh ti lo. An ṭih tuk. Cu ruang cun aw mai na hngal lo si. Khika lei khi zoh hlah mu. Na lu hi mer law. Hnulei zoh. Vailamtahnak hi Pathian nih sual bia a ceihnak si. Bia ceih cang. Atu kan relmi kha zei? Biaceih hlan ah biakhiah um kho maw? Kho hlah. Atu kan relmi ah khan na sual lo ti biakhiahnak si. Khuazei ah Pathian nih bia khiah? Vailamtah. Vailamtah cu zing ah kan cawn cang kha. Pathian nih dan a tatnak si. Misual dan tat ding kha a sual lomi a fapa dan a tatnak. Sual man kha Jesuh na nunnak a pek cang. Bia ceih. Cucaah cun a biapi ngaimi Baibal caang pakhat cu amah Jesuh nih a rak chimmi John dal nga caang 20 le caang linak te kha van rel ning zaangfahnak tein. Rel tu a si mu. Johan dal nga caang 20 le caang linak kha Jesuh nih zei bantuk bia dah a rak chim timi hi. John dal nga caang 20 le caang linak kha rel tu a si. Biatak kaan chimh hna, ka bia a thei i a ka thlahtu a zummi paoh cu zungzal nunnak a ngei. Amah cu biaceihnak a ing lai lo. Sihmanhsehlaw thihnak in nunnak ah A lan cang. A zeitluk in dah a fian. Biaceihnak ing lai lo. Zumtu hi biaceihnak ing ti lai lo. Zeicah? Thihnak in nunnak ah a lan cang. Khika zawn te khi ka lehmi Baibal ka van rel ve lai i khinak khin a fiang deuh rua tiah ka ruah. Kha ka rel lai mu. Biatak tein biatak tein kan chimh hna. Biatak tein timi hi voi hnih ka nolh. Zeicahti cun Mirang Baibal tam deuh nih cun verily, verily timi voi hnih a hman. Biatak tein, biatak tein kan chimh hna. Ka bia thei i a ka thlahtu a zummi paoh cu zungzal nunnak a ngei cang. Nan dihlak van ka zul ta u law biaceihnak kha a ing lai lo. Thihnak in a chuak i nunnak kha a lan cang. Thihnak in a chuak i ti khi cu thihnak in nunnak a lan cang. Thihnak in a chuak i nunnak a lan cang. Cucaah cu zumtu hi biaceih kan si ti lai lo. Jesuh kan aiawh vailam an tah a si cang caah hihi fiang tein kan theih a herh taktak cang. Zaangfahnak tein Rom dal nga caang 16 khi van zoh ta rih hna usih. Kan van kir hnawh lai zaangfahnak tein mu. Rom dal nga caang 16nak kha rel rih tu a si mu zaangfah tein. Rom dal nga hi nan theih dingmi hmailei zong nan van rel dingmi cu caang 12 nan rel nan thawk a si ahcun nan hmuh dingmi cu Adam hmasa Jesuh Eden dum i Adam kong le Adam hnung Jesuh kong kha cuai a thlainak si. Cucu atu caang 16 ah hin kha cuai thlainak kha a ra ṭhan i van rel rih seh kha zaangfahnak ten rel seh. Cun Pathian laksawng le mipa pakhat sualnak kha an i lo lo kha van i din to mu. Pathian laksawng a timi cu Jesuh Khrih kha mu. Mipa pakhat sualnak a timi cu Adam hmasa, Eden dum Adam kha. Pathian laksawng a timi cu Adam hmanung Jesuh Khrih kha kha an i lo lo ti kan chim. Kha van pe usih. Kha sualnak a hun zultu kha cu na sual ti biakhiahnak a si ka van din ta usih. Adam ruangah Pathian nih minung hi na sual tiah bia kan khiah. Zeicah a nawlbia kan buar caah. Kha pe usih. Sihmanhsehlaw sualnak hi zat riamruam a hun zultu cu kan phu kan tawk lo pi a simi laksawng na sual lo ti biakhiahnak hi a si. A cunglei ah na sual tiah bia khiak i a tanglei ah na sual lo tiah bia khiak ṭhan ai. Cu zeitin na si khawh ning na si? Van dir rih ko ning mu. Laimi kan tannak bik a mu pakhat hi atu i Lailu ber timi hi ber lo in hika le Lailu a zoh ti kan zei si a nun chung vialte ah sualnak tuah hlah zei ṭhatnak tuah cu zeidah si Sualnak tuah hlah, ṭhatnak tuah timi cu zeidah a si? Cu nan theih ahcun thil sining fiang lai i atu nan thei rua lo ee. Sualnak tuah hlah, ṭhatnak tuah timi cu zei? Thil um ding nan theih kho hrim lo ti. Sia cu za pe kan cawn cu. Nawlbia si, zeidang si lo, nawlbia pe si cu. Nawlbia timi cu zeidah a si? Hi hi si ko cu nawlbia cu. Ṭhatnak tuah. A tanglei zei? Ṭhatlonak sualnak tinak si tuah hlah. Ha. Cucu nawlbia si. Mah hi nawlbia hi vailamtahnak ah a dong cang ti hi Laimi hruaitu hmasa kan pale nih an thei lo. An mawh ve lo. Lai Bible a chuak hlan i nawlbia in an rak kan hruai cang caah Lai Bible a rak chuah hnu zong ah khan fiang tein Laimi nih hin Bible an rel ti lo i Laitlang i ka kal lengmang i ka hmuhmi pakhat cu aw a kan hruaitu hna hin Bible an rel lo mu timi ka hmuh i ka lung a fak ngai. Kan pastor tampi zong nih Bible an rel lo. Laimi hruaitu pastor hna nih Bible an rel lo ning hi ka ruah tikah hin ka lung hi fak hi. Hi ruang hin maw Laimi kan rak kal sual ka ti. A ruang kha ka kawl i ka hmuhmi cu ṭha te ngai hmanh um u. Zeiruang ah Laimi pastor nih Bible an rel lo tiah cun a hram taktak cu an lahkhah kha a rak tawm tuk i chungkhar nunnak ca ai za lo. An fale sianginn kai an duh fawn. Mah khal a za ti lo an lahkhah kha. Cu tikah khuatelei pastor nih cun lo an tuah hau. Lo an tuah i cacawn ni khat ni ruk ni lo an kal ve. Lo an thlo. Kan nih dawn khua hna cu mu tu lio hna cun thakbere sipuazi a ṭhat khawh ne tu kum bak hna cu mu inn khat ah ting zanga a hmumi an tam khawh ning cu khuaruahhar bak si. Thakbere lawng ten. Cucaah bu thar pa si tor zong bu hlun pa si tor zong thakbere hmun an tuah ve. Tam tak tak phaisa an hmuh ve. Ka kan mawhchiat kho hna lo. Zeica an lahkhah tawm tuk. Cu ruangah cun nikhat ni in zarhteni tiang lo an kal tikah cun Bible relnak kha caan an nei ti lo. Bible an rel lo tikah cun zeidah cang? Pathian nih an sinah bia a chim ti lo. Bia ruah ti hna lo. Tha ten ruat u. Cucaah zarhpi zing ah phung an chimmi khi an thluak in an baihat ciami, an rak theih ciami Pathian bia kha an chimh hna i a thar in Pathian nih bia ruahmi si ti lo. Cu ruangah Khrihfabu kha thlarau lei ah an pawkhim ti lo, an rawl ṭam. Pastor kha thisa lei ah a rawl a ṭam ve. Lo rian ṭuan a hau. Ruat tu. Cucaah Laitlang cu rawlṭam le rawlṭam kan i tong. Pastor zong rawlṭam, Khrihfabu zong rawlṭam kan i tong. Rawlṭam le rawlṭam kan i tong. Kha ka hmuh i aw. Bible an rel lo nak zong san mawh lo cu te. Cacawn ni khat ni ni ruk ni tiang lo an kal i lo an thlawh tikah cun an tha bai i tin Bible an rel manh lai. Cu cah cun mu Laimi pastor nih hin Bible hi an rel hrim hrim lo ti ka hmuh tikah A caan caan ah ka thinlung a fak tuk. Hi ti ngai te hin Lairam hi aw ka ti. Jeremiah dal 20 le dal riat caang hranak ah van ka zul ta hnik u. Daithlang in Bawipa rian a ṭuanmi cu chiatserh siseh law a ral a vainam thisen chuahnak ah a hmang duh lomi cu chiatserh siseh. Kha Baibal kan chungkhar ah ka chim lengmang mi si. Kan chungkhar pumhnak ah ka fale sin zong ka chimmi cu Pathian rian hi kan ṭuan lo a si le ṭuan lo lawlaw kan ṭuan a si ahcun kan daithlang bak lai lo. Daithlang bu i Bawipa rian ṭuanmi hi zoh hmanh u chiatserh siah ti a nung tuk. Laimi hi daithlang taktak in Bawipa rian ṭuanmi kan tam tuk caah Laimi phun hi atu tiang kan siafah le kan retheih le vawleicung ram kip i kan vah kan vaihnak le kan ṭhangnak kan daithlang tuk. Bawipa rian ṭuanmi cucaah ka chim tawnmi cu Laitlang i Baptist pastor vialte an Bible theihmi le ka Bible theihmi hi an i zat kho men hna ka ti tawn. Cucu ka theihmi a tam tuk ka ti duhnak si lo. An Bible theihmi zong a tlawm tuk theihmi zong nei lo. Cucaah an mawh lonak cu zei ruangah dah nawlbia nan kan hruai? Hi zoh hmanh nawlbia cu a fawi tuk cu teh. Ṭhatnak tuah u. Ṭhatlonak tuah hlah u. Cucu phung timi si cu nawlbia timi si. Mah khakha vailam ah dong cang timi Laimi nih an thei hrimhrim lo. Mathai cauk kha rak ka zoh ta hmanh zaangfahnak ten. Mathai dal nga cang hlei sarihnak le hlei riatnak kha Seven Day pa he kan i ton i hi Bible hi a rak lakmi si cu mu. Hakha ah khin Laitlang Seven Day dirhtu pa Pu Ṭial Ling he Pu Ral Hmung inn pawng ah mithin ah kan rak i tong. Cuka ah cun thawng an thanh i Rualuk le Pu Ṭial Ling Bible ca an ceih ṭi lai. An te an minung cu minung cu zei cawk lo nan chuak cang. Cu tikah cun chairman nih khan kha Pu Ṭial Ling nang upa deuh na si chim hmasa te a chim i hika Bible bak hi rel cu hi. Mathai dal nga caang hlei sarih hlei riat bak kha rel cang. Van rel hmanh u. Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra. Mah hihi philh hlah u, van le vawlei an hmun chung paohpaoh cu phungbia i a neh pakhat te hmanh siseh, a rin pakhat te hmanh siseh, a rawk lai lo. Zeizong vialte hi a donghnak an phak hlan ahcun an rawk lai lo. Mah kha bak kha rel i Pu Ṭial Ling nih Zo hi Jesuh nih nawlbia hrawk tu ah ka ra lo, tlinter tu ah ka ra ti hi teh. Ziah kan tlinter lai lo nawlbia hi a ti cang i a van pehmi cu nannih Baptist vialte zong nih a ti cang. Nawlbia pahra lakah pakua cu nan i cawnpiak. Thil fir hlah u nan ti. Mu, ṭah kai hlah u nan ti. Kha, nawlbia pahra lakah pakua cu nan i cawnpiak ko te. Asinain zia a palinak nan hrawh ne ti. A palinak cu zei? Sabbath na un lai timi kha. Zo a palinak nan hrawh hi. Sabbath nan ul ti lo. Jesuh cu hrawktu ding a rat ṭung lo. Tlintertu a ka ra ti hi teh. James cauk a van rel i mu. Bible a theih ning a theih ning cu Pu Ṭial Ling cu a mak lawlawi. James cauk a van rel i mi nih nawlbia hi a dihlak na zulh i pakhat te buar ahcun a dihlak na buar a si ti a van rel i zo hi nawlbia pahra lak ah pakua nan i cawnpiak pakhat te Sabbath na ul la ti nan buar. Cucaah cun pakua nih cawnpiakmi zong nan buar dih cang. Bible nih ti hi ti. An mit au can mit au cu mu. Cu lio cun tlangval ka te ka rak si ve phun ngakchia te. Rual luk nih hin chim ning a thei a thei cun a mak lai. Kan mual pho cang lai te ka dir lai hi an ngaih lah tuk hringhran nih. A caan a dih chairman pa nih kha rual uk nih chim ve cang lai ka dir i a relmi Bible bak hi ka rel ve ko cu hi. Mah hi bak hi ka rel i. Nela ka chim. Jesuh nih nawlbia le profet bia hrawk tuah ka ra lo, tlinter tuah ka ra a ti, ka a ti amah nih a tlinter ding a chimnak si. Nan tlinter nakhnga ka ra ti lo. Ziah Pu Ṭial Ling nih hin kan tlinter awk si a ti. Jesuh nih nan tlinter nakhnga ka ra ti maw rel u ka ti. A rak um ti lo. Ziah Bible a chap. Nan tlinter nakhnga ka ra ti lo. A tlinter tuah ka ra ti. Amah nih a tlinter ning a chimnak si. Ka van chim cang ee an mit au cu a ṭhat khawh cang ning cu. A donghnak ahcun zo Jesuh cu nawlbia tlintertu a rat bantukin Jesuh nih nawl Pathian nawlbia cu a hram in a dong tiang a zul a zul i pakhat te hmanh buar loin a tlinter i vailamtahnak ah zeidah a chim? Aa lim cang. It is finished. Kawl Bible cun a hmuh pi bi. Aa lim cang. Minung nih kan zulh khawh lomi nawlbia cu kan aiawh in Jesuh nih a hramthawk a dong tiang a zulh i vailamtahnak ah aa lim cang. Zo a lim cang. Kanmah nih kan zulh ding kong ah Jesuh na chim lo. Minung nih an zulh khawh lo caah minung aiawh in amah nih a zulh i a tlinternak ding a chimmi si. Caang 18nak kha ka van rel i caang 18 atu nan rel bing a si kha. A deh pakhat te hmanh cun zei a rin pakhat te hmanh an rawk lai lo. A donghnak a zei ti? Zeizong vialte hi a donghnak an phak hlan ahcun a rawk lai lo a ti. Kha Jesuh nih a donghnak an phak hlan ahcun a ti ko te. Sila a donghnak cu phan maw? Ka ti. Zo vailamtahnak ah a donghnak a phan i aa lim cang. Cucaah cucu Paul nih a theih i Rom pahra kha van zoh hmanh u. Rom pahra pali ah zeidah Jesuh nih chim? Oh sorry, Paul nih chim. Kha van rel hmanh si mu. Ṭha tein rel si mai hi. Rel a ṭha bak mi si. A biapi bik tuk. Zeizong vialte hi a donghnak a phak hlan ahcun a ti caah a donghnak cu a phan phan lo timi kha in deng a thei la kha rel seh. Zeitintiah Khrih nih nawlbia cu a donghnak a phakter cang i cucaah a zumtu paoh nih cun Pathian he remnak kha an hmu. Cu cu a donghnak phakter cang ti hi. Mathai dal riat ca dal nga cang hlei riat ah zeizong vialte a donghnak a phak hlan ah cun a ti. Atu ah cun zong khi a donghnak a phakter cang a ti. Khrih nih nawlbia cu a donghnak a phakter cang i cucaah a zummi paoh nih cun Pathian he remnak an hmu. Laimi nih kan theih hrimhrim lomi cu nawlbia a dong cang timi kha cu Khrih ah nawlbia dong cang timi kan thei ti lo. Cucaah cun i zuam u, ṭhatnak tuah u, ṭhatlonak tuah hlah u timi hi nawlbia a si timi hi Laimi nih a cawnpiaktu zong nih a thei lo, a cawngmi zong nih a thei lo, a chimtu zong a thei lo, a ngaitu zong nih an thei ti lo. Cucu Pathian biatak in lam kan tlaunak bak cu si. Ni na kan van a ṭha. Kei zong nan sinah ka um. Philh hlah u nihin ah hin zei ruangah dah zumtu hi thiam a co khawh? Thiam co timi cu biaceihnak si. Zei ruangah dah zumtu hi thiam a co? Thiam lo kan rak conak nawlbia kha Khrih nih vailam ah donghnak a phakter cang caah a si. Nawlbia hi dong hlah seh law ahohmanh thiam kan co lai lo. Philh hlah u. Nawlbia dongh cang caah a si. Zaangfahnak in Hika i Rom dal li dal hra cang li hi Mirang holh kha van rel tau law ngai ta seh. Mirang holh a theimi tampi nan um. A ṭha. Minung hna nih Mirang holh an theih taktak cang. Ha, Mirang holh ngai seh mu. Thang nawn in rel mu. Zaangfahnak tein. Para pali. For For Christ is the end of the law for righteousness to everyone who believes. Zaangfahnak tein. For Christ is the end of the law for righteousness to everyone who believes. A zumtu paoh everyone who believe a zumtu paoh caah Khrih cu nawlbia donghnak the end of the law the end bak nai kha Mirang nih hi biafang a hmanmi mu chinchiah a tlak bak mi si the end man ko cu te the end hi khuaze dah kan mit he ton tawn Ah, nan theih si lai, nan theih si lai. Tu nan nih ning in nan theih si ko cu. The end cu video kan zoh i mit ṭhep loin kan zoh kan zoh i kan zohmi video film a dong ahcun zeidah an ṭial? The end. Laitlang i video chuah lio ah khan mu. Thlantlang zong kei zong video kha lo voi thum ka lut. A chan cu Jesuh film kan piah i kan thei lomi um sual ah na kan hrilhfiah lai ti ek ka ti ve ko ka lut ko. Kan zoh lengmang i kan zoh lengmang i mit ṭhep lo zoh nuam kan ti tuk i Laimi nih kan rak hmu bal lo. Zei cu tluk zoh nuam kan ti lio ah film cu seh nih a mer a mer a mer a mer i khat lei a thawn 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 a donghnak ah cun muicawl kan hmuhmi a dongh tikah the end aa ṭial i the end aa ṭial bak ah zeitin dah kan um? Aw nih a lawi u ti. Lawi cang u an ti bal maw? Yan lawi ne. Sile a sile a ṭha tuk. The end a um i an tho i an lawi lulmal lio ah lawi hngal loin a ṭhumi hei um hna seh law mi zeidah an si lai tiah nan zum? Van ka zoh u. Kha a ngumi aa hngelhmi cu the end a um hnu zongah thawn tim ti lo an ngu cu te. Laitlang Baptist vialte hi mah cu a ngumi cu an si cu te. Pastor zong a ngu, Khrihfa upa zong ngu, member vialte zong an ngu. Zeicah? Nawlbia cu Khrih ah the end a si cang ti an hngal lo i thawh an hngal lo cu te an ngu i a fah ning cu atu tiang in a si ko. America ka kal khawh lomi cu aw visa voi li ka sung cu America hi America zong kal khawh ning lo cu tho hngilh hlah yana hngilh yana ngut Nawlbia vailam a dong cang ti na hngal lo maw? Zeiruang ah dah ṭhatnak tuah i zuam, ṭhatlonak hrial timi hi na cawnpiak? Mah hihi nawlbia si. Cu nawlbia cu Khrih vailam ah a dong. Khakha Laimi nih kan theih a hau. Vailam ah nawlbia a dong, the end a si. Christ the end of the law ti bak si ko. Kha kan hngal taktak lo. Cu ruangah zumtu hi zei ruangah dah thiam kan co? Nawlbia dong ca pei si cu. Zeitindah dong? Jesuh nih kan aiawh in a zulh dih vailamtahnak thing cungah aa lim cang. Cu Jesuh ka aiawhtu cu keimah aiawhtu si ti ka zumh le cangka Jesuh nih nawlbia a zulh dihmi kha keimah zulh dihmi ah Pathian nih a cohlan cang. Zeiruangah nawlbia zulh dihtu Jesuh cu khamhtu le Bawipa ka co caah keimah zulhmi ah a cohlan cang. Cucaah cun Pathian hmai ah thiam ka co. Cu ruangah cun Lai Bible thiang zei ti kha Rom dal nga cang hle ruk kan rel lengmang mi zei kan phu kan tawk lopi laksawng na sual lo ti biakhiahnak si. Oh, hi biatak hna hi kan hngalh lo hi cu a poi law law si ko te. A poi law law si. Nihin ah hin fiang tein hngal sih mu. Asile nawlbia dongh cang a si ahcun kan duh paoh in kan nung lai maw? Mah kha kha Seven Day he hin official bakin voi thum kan i tong cang. No, official in ci cu Mizoram ah voi hnih, Kawlram ah voi khat kan i tong cang cu. Cuka ah an ka timi cu asile nawlbia pahra zong nawlbia 613 zong vailam ah a dong cang si ahcun an ti. Kan duh paoh in kan nung kho cang tinak si maw? Lai manawng hlah timi kha a dong cang ahcun lai nawn poi ti lo tinak si maw? Ṭangdang va kai hlah timi kha a dong cang si ahcun ṭangdang kai poi ti lo tinak si maw? An ka ti i cuka i ka lehnak cu nawlbia hlun vailam ah a dong i vailam in nawlbia thar pahnih a chuak. Cucu atu tan cauk ka rak kenmi ai tel. Jesuh nawlbia thar pahnih timi kha cauk ka ṭial i. Cuka ka lehnak hna cu Lai va nawng hlah timi nawlbia hlun kha vailam ah a dong cang ka ti tikah sia lai nawn ca poi lo tinak si maw lai kan nawng lai maw si hlah e nawlbia thar kan nei Zei nawlbia thar cu? Johan nan rel hnik u dal 13 cang 34 kha rel ah ṭha. A cauk khan nan ngeih lo si ahcun van rel ta ṭha. Johan dal 13 cang 34 kha. Rel hnik u, zaangfah nan hmu cang maw? Khika um cang maw? Oh, rel sih. Nawlbia thar kan pek hna. Pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. A ṭhat khawh ning khi. Zeiruang dah Jesuh nih nawlbia thar a ti? Nan thei maw? Zeiruang dah nawlbia thar a ti? A hlun cu a dong cang ca dah khaw Jesuh nih nawlbia thar a ti cu. A hlun dong cang. A thar a chuak. Cu zei? Keimah nih kan dawt hna bangin nannih pakhat le pakhat i daw u. Cucaah cun Seven Day pawl cu ka timi hna cu lai va nawng hlah timi kha bai lo a dong nain aw zei ruang dah lai ka nawn lo na thei maw ka ti hna. Lai ka nawn lonak cu nawlbia hlun nih va nawng hlah a ti ruang a si lo. Cu nak ah a ṭhami nawlbia thar ka nei. Keimah kaa dawt bangin ka dawt tikah ka dawtmi cu ka nawng lai maw? Nawn cu chim hlah. Tha te ngai nawn cu chim hlah. Mi nih nawl an timh zongah zeitin? Ai, ka kham lai. Ruangah ka dawt cu te. Zeitin dah ka dawtmi cu ka nawn lai. Nawl biathar a ṭhat khawh ning cu. Jesuh nih nawl biathar kan pek hna. Keimah nih kan dawt hna man nan nih par le par i daw. Pahnihnak ah fir hlah timi kha nawl bia vailam ah dongh cang a si cun fir poi ti lo ti nak si hnga maw an va ka ti ṭhan. Nawl biathar ka nei ka ti hna. Cu Jesuh nih hi nawlbia thar kan pek hna ti. Nawlbia hlun vialte vailam ah dong. Vailam in nawlbia thar a chuak. Cucaah zeiruang dah thil ka fir lo? Nawlbia hlun nih va fir hlah ti ruang maw thil ka fir lo? Si maw? Ṭha deuh na ko. Zeiruang dah na thil ka fir lo? Nawlbia hlun nih fir hlah ti ruang maw na thil ka fir lo? Nawlbia thar nih zeiti? I daw u a ti caah ka dawt ahcun a ngeih ciami thil va lak piak cu chim loin a ngei lomi zong he ka pek lai cu. A ngeimi thil lak piak cu chim hlah. A ngei lomi hmanh ka pek lai. Ka dawt cu te. Cucaah cun mah hihi fiang tein nihin ah kan hngalh hau. Nawlbia pahra lungtlap pahnih ṭialmi le Moses nawlbia zaruk le 13 a dihlak in vailam ah a dong. Cucaah nang le kei hi thiam kan conak hi nawlbia a um ti lo caah a si. Nawlbia a donghtertu Jesuh kha ka khamtu le ka Bawipa i ka cohlan ahcun Jesuh nih nawlbia a dihlak a zulhmi kha Pathian nih keimah zulhmi ah a cohlan caah thiam a ka coter zungzal caah a si. Cucaah cun Paul nih a rak chimmi pakhat a donghnak bik ah kan rel dingmi Lai Baibal thiang kha rel hmasa ko si law zaangfahnak tein Rom dal riat kha hmanung bik ah kan rel lai i cang 31 nak in kan rel lai i 34 tiang kan rel lai mu. Rom 31 nakin rel hram thok usih kha rel ce mu. Hi vialte hi kan lung chungah i chia in zeitindah kan ti lai? Pathian cu kanmah lei i a ṭan ahcun aho nih dah an kan doh khawh lai? A fapa hrimhrim hmanh kha a zuah ṭung lo. Kan dihlak caah pei a pek kha. A fapa kha a kan pek. Thil vialte zong hi a lak in a kan pe hnga lo maw? Pathian thimmi cu aho nih dah sual an puh khawh hna lai? Amah Pathian hrimhrim nih pei nan sual lo tiah a ti hna cu. Cucaah annih cu aho tal nih sual an phaw kho hna lai maw? Khrih hmanh nih sual a phaw hna hnga lo. Zeicahtiah an ca i a thimi kha Khrih Jesuh kha pei a si cu. Cu nak hmanh cun thihnak in thawhter a si i Pathian orhlei kam ah a um i kan ca i a kan nawlpiaktu cu amah cu pei a si cu. Ṭha ti. Khaka ah khan mu cang 33 nak te kha mu van kir law 33 nak te kha Pathian thimmi cu aho nih dah sual an puh khawh hna lai? Amah Pathian hrimhrim hrimhrim nih pei nan sual lo tiah a ti hna cu timi khi mu ka ṭialmi Baibal ka rel lai. Pathian nih a thimmi cu aho nih dah sual an puh khawh lai? Thiam a cotertu kha Pathian a si i aho nih dah thiam lo an coter lai? Kei cu thiamconak biafang kha ka thlau lo i hi Lai Baibal nih cun thiamco timi kha a sullam na leh i amah Pathian hrimhrim nih pei nan sual lo tiah a ti hna cu a timi khi mu. Aho nih dah sual an puh khawh hna lai? Pathian nih pei thiam a coter cang hna cu. Aho nih dah thiam lo an coter khawh lai? Cucu kei ka ṭialmi ahcun a sining ten word translation Mirang nih an ti. Lai Bible cu word translation si loin meaning translation a si caah a sullam in a ṭialmi si. Cucaah cun hika word translation i ka lehmi cu van ka zul nan dihlak in Pathian nih a thimmi cu aho nih dah sual an puh khawh lai? Thiam a cotertu kha Pathian a si i aho nih dah thiam lo an coter lai? A ṭhat khawh ning. Pathian nih thiam a kan coter tikah aho nih dah thiam lo kan coter lai? Paul nih cun vawleipi hi challenge a tuah a zuamcawh hna. Pathian nih thiam a cotermi hi aho nih dah thiam lo coter lai? Pathian nawl nak in nawl ngei in um maw? Pathian nak thil ti kho in um maw? Zeizong vialte a nawl ngeitu Pathian nih thiam a coter cangmi cu aho nih dah thiam lo coter lai? Cucaah zumtu hi thiam cotermi kan si. Cu a sullam cu nawl biahlun vialte vailam ah a dong i vailam ah donghtertu Khrih cu khamhtu le Bawipa i ka cohlan tikah Pathian nih thiam a ka coter cang i cucu ahohmanh nih thiam lo in coter kho ti lo. Mah hi biatak hna hi nihin ah theih cu a biapi tuk ee. Kha zei ko hmanh seh law zeitik ah zanriah kan ei lai kha panga ti chile kha a rannak in pathumnak kan kal ta lai. Remnak timi kan van zoh ta lai. Kuat hnihnak Korin dal nga caang 18 in kulnak kha vailam ah Jesuh nih a nunnak a pekchan pali lakah a pathumnak cu remnak ser timi thei si law A theology rat ning kha kan ṭial ta lai mu. Remnak timi bia hi zatlang nun in lakmi si. Zatlang nun, social life mirang nih an ti. Zatlang nun in lakmi si. Zeicahtiah cun Pathian nih vawlei cungah minung a kan chiah tikah hin kan zatlang nun ah zeidah a herh bik ti biahalnak um sehlaw a lehnak cu remnak. Nupa nun zongah zeidah a herh bik? Remnak. Chungkhar nun ah zeidah a herh bik? Remnak. Khua nun ah zeidah a herh bik? Remnak. Miphun nun ah teh zei a herh bik? Remnak. Kha zoh hmanh u. Cucaah zatlang nun in lakmi si remnak cu an timi si. Asinain philh lo dingmi cu atu Bible kan van rel hmanh lai i kan theih lai. Vawlei cung i remnak le Bible i remnak a timi hi a bettaling bakin thil a kal. Cucu kan theih herh i zaangfahnak nih Bible hi van rel ta usih law kha kuan hnihnak Korin dal 5 cang 18 in cang 20 tiang kan dihlak kan rel hna si mu. Khat, hnih, thum. Cucaah kannih kan biapi cu Pathian nih mi vialte kha Khrih thawngin hawi ah a ser hna ti hi a si. Pathian nih an sualnak kha anmah sual khawhnak ding caah cazin chungah a khumhpiak hna lo i kannih cu a hawi i a ser hnanak bia chim kha a kan fial. Cucaah Khrih lamkaltu bantukin kannih cu kan ra. Kannih nih kan in nawl hna i Pathian nih an nawl hna bantuk a si. Pathian he i rem ko u tiah Khrih min in kan in nawl hna. Chelo 20 tiang kha si ko. A donghnak te khi van rel ta rin ko zaangfahnak tein. Oh, khi zawn te khi van rel rih sih. Pathian he i rem ko u tiah Khrih min in kan in nawl hna. Hi Baibal caang ah hin Lai Baibal ah cun rem timi biafang hi voikhat te lawnglawng a um. Zaangfahnak in Mizo holh kha rak kan rel piak ta law kan i lawm ko hnga. Khuangaih in Mizo ṭawng kha an chiar lok te ring deuh in. Ring deuh in chiar la ti chuan nan lo ngai thla nga. Kha ngai u law rem timi zeizat dah um timi ka theih rak ti mu. 18 20 thleng. Anih chuan Krista zarah amah nen inremin min awmtir a, inrem nena rawngbawl hna min pe a. Khawvel hi amah nena inremtir leh turin Pathian chu Krista ah a awm a, an bawhchhiatna te chu bawhchhiatna ah a chhiar sak lo va, chu inrem lehna chu thu chu min kawltir ta a ni. Tichuan, Krista aia palai kan ni a, keimahni hmangin Pathianin a ngen a che u, Pathian nen inrem leh turin Krista aiawhin ka ngen tak meuh a che u. A va ṭha ve. Rem timi zeizat dah um? Voi nga bak a um lai. Cucu Bible timi hi ai dannak si. Bible leh ning dang zong hi ngeih i zuam u law ka tinak si cu. Hi ka lehmi Bible zong hi ka rel lai i atu kha voi nga nan theih bantuk tein nan kut dong kha rem tinak zawn te hitin rak ti u law voi zeizat dah rem biafang a um ti kha hngalh rak i zuam rak rel cang lai mu. Cuticun hi thil vialte hi Pathian sinin a chuakmi an si. Anih nih cun Khrih thawngin amah he a kan remter i remternak rian kha kan pek. Cuticun Pathian nih Khrih thawngin vawlei hi amah he a remter i an sualnak kha sualnak ah ruahpiak loin i remnak bia kha a kan chanh. Cuticun Khrih aiawh in lamkaltu kan si. Pathian nih kanmah hmangin an nawl hna bangin Pathian he i rem ko u tiah Khrih aiawh in kan in nawl hna. Hoi zeizat? Hoi nga bak um lai. Asiah zei ruangah Lai Bible thiang ve khat lawng a um? Voi nga lakah zei ruangah ve khat lawng um? Hika le a pa pawl kha zei ruang dah si den ruah? Zei eh? A sullam in a meaning in an leh ca si cu a mi rem meaning cu zei? hawi ah an i ser hawikom an cang tinak ci cu cu zat ah hawi ah thlen hawi ah ser hawi ah thlen ti lengmang khi a sullam in a leh rem biafang kha a umter lo. Kha zeikhom in law A thoknak te kha caang 18nak a thoknak te kha van zoh ta usih. Van rel ta sih a thoknak bak rel sih. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen zak seh a kan rem. A ral a simi kha a kan rem cang. Hawi a kan ser. Cucaah cun Baibal ca i remnak le vawlei cung i remnak hi a bettaling bakin thil a kal ti hi tuzan le van thei ta usih law cucaah tahchunhnak ka van hmang lai i kha ka tahchunhnak hmang dingmi hi Laimi lakah um zungzalmi si caah theih har lo. Chikkhat te ka let mu. Tlangval nih nungak a fir tikah aho nih dah ho sinah dah remnak ser tawn? Si e, tlangval nu le pa nih khan a firmi ngaknu nu le pa sinah lamkal a thlah i remnak ser tawn. Cucu vawlei phung. Atu i Bible kan relmi kha cu le talam bak cu si. Thatin ruat u, cu le talam bak cu si. Teca hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si. Pathian nih cun Khrih thawng kan nih a ral a simi kha a kan rem. A ti cu te. Cucaah Kha van ngai law ṭha ngai mu. Tlangval nih ngaknu a fir i tlangval inn ah mo an lawm i sanpi an chuang i mo lu an lam thluahmah ko. Cu lio ah cun nungak nu le pa nih khan tlangval an fanu firtu sinah lamkal an thlah i Khrihfa upa an va kal i a nu le pa kha coka an kawh hna i Kha nan inn a kan ratmi hi kanmah nawl kan ra lo, thlahmi kan si. A kan thlahtu cu nan, nan fapa nih a firmi ngaknu le nulepa nih an kan thlah. Cucaah kan ra. An kan thlah chan hi mu. Nan ruah lo ning in thil a cang ko lai. An fanu an, an firmi va dok u tiah kan fial lo. Remnak va ser u an kan ti. Kan fanu an fir ruangah kan ngaihchia. Kan ning zong a zak. Kan thin zong a hung. Asinain kan karlak ah ralnak hi um ti um peng hlah seh ti kan duh i remnak va ser uh tiah an kan thlah ee. Hi chawva zong kan i ken ko remnak ca ti. Ruat setsai lo nan ka let sual lai mu i ralring mu. Cu bia cu tlangval nu le pa nih an theih tikah zeitindah an um lai? Zei A zeidah hman deuh? Pahnih um. An i lawm lai ti men um i an ningzak lai. An i lawm lai timi kha awnnak mak 50 siseh law 40 cu mak cu hmu ve ko lai. A awng lai lo. An ning a zak lai timi kha awnnak lawng si loin kung ṭhu a hmuh bak lai. Zeicah? Ṭha tein ruat u. Zei ruangah dah an ning a zah? Si. Anmah tu nih lamkal kha nungak nu le pa sin va thlah ding an si lio ah a lettalam in nungak nu le pa tu nih an sinah lamkal an thlah tikah cun Remnak bia an rak chim tikah aw kanmah hmanh nih tuah loin anmah lei tu nih an rak tuah mu. An theih tikah an ning a zak. Tuzan ah hin mu, tuzan lei hin mu, kan cawn cuahmah mi Khrih vailam i misual khamhnak timi hi mu, thil sining fiang tein na hngalh ahcun mu, Pathian hmai zongah na ning a zak ko lai. Zei ruangah dah hlasertu nih ka ningzah ca ka hmaihup lai vailam thinglang ti kan Zei ruang rak ti? Ka ning a za ca ka hmai ka hup lai. Anmah tu nih nungak nu le pa a ning a sak a ngaihchiat i nungmi kha remnak va ser ding an si lio ah anmah hmanh nih ser loin nungak nu le pa tu nih khan tlangval an fanu firtu sinah lamkal an thlah. Cu nih cun ningzahnak chuahter. Tuzan ah hin mu khamhnak timi fiang te na hngalh ahcun Pathian hmai ah na ning zong a zak lai. Zeicah vawlei nih maw sualnak van sinah a tuah? Van nih dah vawlei sinah sualnak a tuah? Vawlei nih. Vawlei nih a si. Hihi tlangval nu le a tlangval pa nungak firtu cu a si. Vawlei tu nih van ah lamkal thlah i remnak ser ding kan si lio ah amah Pathian tu nih vawlei ah a fapa thlah i a fapa thisen in vailam ah remnak a sermi hi na ruat maw? Cucaah cun pei nih kan relmi ah hi thil vialte tuahtu cu Pathian a si. Minung nih misual nih Pathian sinah lamkal kan thlah lo. Amah Pathian tu nih misual sinah lamkal a thlah. A fapa thisen in remnak ser. Na hngalh ahcun nan ning a zak ko lai. Atu hi nan ning zong a zak rih rua lo. Kha. O se khi e je lo ah pangan ka lai mu. Kha. Tha ten ruat mu. A donghnak. Atu cu innpi ah maw lawm i a lam cuahmah mi nungak firtu kha a nu le pa nih coka an auh ve ai. A ra. Patling pahnih a meuh tik a chia. A thinphang cang. Eh, ka firmi ngaknu a rak doktu nan siang maw? A nu le pa nih kha ṭhu ta an ṭhu i tlangval pa cu a nu le pa nih hi mi pahnih hi ngaknu nu le pa nih an rak thlahmi si. An rak thlahnak chan cu mu na firmi kan monu dawh ah an ra lo, hnuk ding ah an ra hrimhrim lo, zohhmanh remnak ser an ra. An ti an chimh cang. Cu tikah cun tlangval nih khakha a theih. Ah, a ruat cang. Kha, kha tlangval kha zei lungput dah nei lai? Tha te ruat ta deuh ruat lo chim lo lo. Kha tlangval kha zei lungput dah ngei cang lai? A firmi ngaknu nu le pa bak nih an sinah remnak an rak thlah, remnak lamkal an rak thlah, remnak an rak ser. Khakha a theih tikah cu tlangval pa thinlung ah cun zeidah um lai? Ahohmanh nan awng lo. Awnnak mak nan hmu hrimhrim lo. Nan sung dih. Awnnak mak cu pakhat lawng um. Zeidah titi ei zia bantuk lungput dah ngei lai? Oh. A ruahmi cu zei? Oh. Hi bantuk thil a cang lai ti kha rak hngal ning law. Zei? Zei? An fanu hi ka fir hrim hrim hnga lo. A phung ning tein lamkal rak thlah i rak hal ding pei si cu ka palh mu ti Cucu Bible biafang ah zei? Sual ngaihchihnak. Mirang nih repentance ngaihchihnak. A tuah ciami nungak a firmi aa ngaihchih tuk i hi bantuk thil hi rak hngal ning law ka rak fir hnga lo. Ngaihchihnak a nei. Cucaah cun Khrih vailam misual khamhnak thawngṭha na ngaih lengmang mi hi mu thil sining na hngalh fian taktak ahcun mu aw Pathian ka ngaithiam ka rak hngalh lo caah si sual ngaihchihnak zumtu nun ah um tawn sihmanhsehlaw kha hmanhsehlaw cu zei Zeitluk hmanh in i ngaihchih sehlaw a fir cangmi kha fir lo ah a canter kho maw? Sorry bak si, a canter kho ti lo. A fir cangmi kha fir lo ah a canter kho ti lo. Asinain kha lo. Zeidah tuah khawh rih? A fir cangmi kha fir lo a canter kho lo nain zeidah tuah khawh? Tuzaan thok cun ka pi le ka pu an ngaih ka chiatter ti lai lo i an thinhunnak ding zong ka tuah ti lai lo i zei an i lawmhnak ding lawng ka tuah cang lai. Mah khakha zumtu dik tak thinlung ah khamhnak a cotu dik tak thinlung um tawn. Aw Pathian, a luan ciami caan chungah ka hngalh lo caah si. Na duhlonak thil tampi ka tuah. Sihmanhsehlaw nihin ni thawk in cu thil hna cu ka tuah ti lai lo i ka nun chung vialte nangmah na duhnak lawng ka tuah cang lai. Zumtu dik tak thinlung ah khamhnak a cotu thinlung ah mah cucu a um tawn. Zei ruangah hi rimnak hi misual nih Pathian sinah lamkal thlah in kan tuahmi a si lo. Amah Pathian tu nih misual kan sinah a fapa run thlah i vailamtahnak ah remnak a sermi si. Nang le kei nih kan tuahmi si lo. Cucu tuzaan ah ṭha tein hngal mu.